Noeqkeuv lafkhoer Miqyaer ngaq ha yawdaef daefnya ni khawf cawba naeqlaf-awq. Ngaq ha gar jawrluf-eu mirtsaq heu siq-anr bae ghawqmya jeq jav nga. Aerkhawfni, nawq-anr bae hawtsov taqnya ni cawba naeqlaf-awq. Ngaq ha nymrshawq-anr lafkhoer hae tiq yamq parle tsaf ghae maqsiq. Aerkhawfni Miqyaer ngaq ha nawq-anr car-awr nae jaceuq mawf mir-a. Ngaq ha daefzir-anr bae nawr guiqlanq yawdzanr parbi naeqlaf lawr. Yeqsur tsawrmyanr ghae-anr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Dawqcar teu car-awr nae daeftsaf ma-a de ha-awr. Iqnan daqyan lof-aer daef khawfni Miqyaer gar mr kar-eu aqmeq. Daqyan lof-aer Miqyaer gar mr-awr nae mqtav nymr poeqlaf sawq yurgeuf ler ma. Arlawr, Aqda Miqyaer nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer hae ngaq ha guiqlanq huiqma. Ngaq ha daqyan lof-aer yadaef lawr hawkhawf nawq-eu gar yamr ni ngaq ha-anr baenae sheuqghae naeqlaf luf-eu mirnae, Miqyaer nawr haeq gar kuv law heulof lafkhoer baenae gar par mr ler siq. Ngaq ha yajawr yasawr luf-eu heu-aq, Miqyaer-or, nawr ngaq ha mirtsaq khoertav daqyan lof-aer daef khawf nawq-eu gar mrnya ni gharduq, ngaq ha nawr jawrgar tiqpov parya ghoflar ngae, mrpoeq lafsawq nawr bifnaeq laf-eu gharduq khawfni ngeur mae. Teumirnae Miqyaer ngaq ha gar jawrluf-eu yawqghaq nar-awq, yaerbof jawrle-eu heu-aq, aqdir aernar Miqyaer ngaq ha ghawqmya jeq lavcoeq lar jav mya. Tsawrhaqzaq yaeqbawq aerlar gar khawf yadaq mya. Aerkhawfni nawr aer mae. Ngaq ha aryaer nae shaeqtaq-euq garma-anr yacan-anr maqngeur-a. Aerkhawfni Miqyaer ngaq ha ganbawr dov jav gar, khaqlo jav gar, irluv dzaelar-eu ircuf-eu lafkhoer-anr baenae ngaq ha yacan luf-eu mae. Aerkhawfni Miqyaer haeq gar jawrluf heu-aq, aqcawq-anr maeq-ir le laer hmq navmaqtser-aq, ngaq ha-euq-anr baenae nawr aqjeq maeqnaeq mawf-eu nya laer ngaq ha dzawgeuf mawf-eu nuima hmq nawr deuv-anr naeqlaf-awq. Nymrshaq nya lafkhoer ngaq ha parya jawrtsaf le gar hawr nawq-eu gharya khaer ghoe-awr nawr ngaq ha-anr bae aqjeq laer maeqnaeq mawf-eu nya. Nymrshawq nawr ngaq ha-anr bae maeqnaeq laf lawr. Ngaq ha ghovshiq-eu tsawrnya ni ngaq ha guiqlanq saflar-eu naqbawr nuima khawf nawr panqnaeq laf lawr. Nawr ngaq ha-anr caevjawr nae aqmyanluf shaeqnaeq laf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-aer guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqkaq taef Miqyaer jaceuq kar-eu yawqnav nuikaq nya mae de lawr. Yawqha lafkhoer Aqda Saqlaqlor-anr bae aryamq bifnaeq ma lawr. Saqlaq lanr bae lafkhawf taef hageuf naeq kar-eu. Aqmeq, aqpiq tiqpov lar dav jeq, aqpiq lar dav. Aqpiq aqkaq sanqbof dzaw arnav laejae nga laer-awq jeq. Nawmaf mawr ma. Arlawr, heu-aq, aqduimaf hawgeuf dzawgeuf-eu deuq de khoerjeq maqbof nya-eu deuq nuighaq taqbaq de. Khoerjeq lawr, aqpiq uqshoe aer mae tiq ghaq. Aqyawf, nawr jir lar ma laf maqngeur nar nawr jir lar. Lar dav. Aqpiq-or, nawr gar dawqpae lar. Nawr tsawrmyanr jeq laer kur le. Aqgeu pu nae oe. Laer nawr heu aqjeq-a nawq nae aqkaq sanqbof bof dzaw dzaw le laq? Miqyaer dawqkawq tiqbof aqnav tsaqler paq laer. Nar, lafkhoer jeq, nawq-eu sanqdur teu beu pirseq ngaq heu beu. Aqjeq sanqdur-aq, aqjeq sanqdur nae bof-eu nawq sanqbof. Ngaq baf nae yawler le. Nar hawqle nyiq bof laer noeq nae yawler-a. Laer tiq mr tmq tawf ir-a le, aqda-or. Nar saqbaw baw shaq ma. Nar saqbaw ngae aqjeq par pyeuflar la laer. Laer caev tawf ir-a lof. Nar nawr saqbaw ngae laer aer yawqmawr yawq par caev tawf ir-eu. Nar, or ir nar laer noeq nya nga. Bof aqda nmr durler paq laer lawr, Aqda Yeqsur naqkhaq caer, Aqda Yeqsur naqkhaq caer tiqbof aqnav anr paq laer. Or irkeuv nar bof laer ma. Nar yar mr navmaqtser coeq-a. Yar mr navmaqtser coeq lar de. Nar or laer noeq maqnga. Sanqbof bof ler ma le nga laer. Nar maqshaq dawr laer awr. Tiqmawr aqnav durler paq laer aqda bi haw ma laer. Durler nga, durler nga, haeq guirdov nya beu khoerjeq. Aqda Miqyaer-euq tsawrmyanr par bofdov la nya le. Ngeur nga, ngeur nga. Laer heu, nanqgani laejae-aer bof-eu jeq nga nawr heu-aq. Tiqnan taef-aer maqngeur nyiq nan smq nan bof. Nar, khoerjeq lawr, heu taf-anr bof-eu khoertaf-anr keuvni-euq irkeuv paq nga le. Maqngeur nga maqngeur laer par zeur par ler siq. Khoerjeq sanq teu ghawqmyani dovle mirnae haeqgar maeqhu taf-anr bof-eu khoer-aq, narkhan paw taf-anr keuvni-euq, nyiq taf-anr keuvni-euq irkeuv paq nga-eu lawr. Tov nga laf, tov mae laf-euq. Nar, nar kaqlawr kar nae par bof ma-awr. Tiqtaf bof nar ghawqmya bof bof lar le-awr. Tsawrhaq bof, bof nya lar nga, bof nya lar nga. Nar mirnae aqda, aqda jawrgar ov byaq ler-awq ni. Iqbax maqtaq laer lawr aqda Miqyaer-awr. Iqmawr-aq navnmr aqda Miqyaer naqkhaq caer jeq bof-awr nya ba noeq noeq bof. Haeq lawr, aqmeq laer khawf boftaq nga lawr haeq gar haeq. Zawr muiq nga, zawr muiq nga. Mae khoerjeq nawr heukhof hawr dzaw baebae lar-eu beu arlawq. Nar laer aqjeq laer noeq-awr nae dzaw lar le nawr aqsurghaq aer gar gaq le heugar dzaw jeq jav jeq laer. Ngar nar, yashar nae oe nar, aqyawf maqhanr maqtae myav nya. Yashar tiqnymr par jav nar, ngar ghae aqkar smq nymr par dov taq le lawr. Nar dzeur nae nar, teu ngaq ardov tav lawr nawq nae tsawrcawq nga lawr. Dov tav ma laer tov laf le. Ngaq ha car le dawq ler maqde. Mrbar nga jir lar mawf nya le laer aernaeq le. Nar dov aernaeq nar, kawr laeqhmq mar-ir laer aer-a le laq. Ngar mar jeq maqlaeqhmq lor lar ma laer. Nar dov aer nar, aqyawf khoer paw nae lar dov nga teu, baf bawq-ir nae lar nga lawr. Or laeqhmq jir taq jawr ma. Nar, ngar aqjeq janrmir nar-awr, jeq tiqjawr maqngaeq haw-a heugar jir lawr. Haeq laer nuima anr nya aqda-or. Or keubif ghae ngae guiqlanq shar-euq awr. Ngar mawrdo ngaq-anr tov ghae lar nya. Aqda Miqyaer sheuqghae mirnae-awr laer shar-euq nga. Aqda Miqyaer-or laer-euq, pyurshuir jav khawf laer khawf maqymq dzaq-ir nya laer, keuv bif nar ngae-awr, nar-aq, yawshaq deuq khawf maqmr-anr dzaq-ir nya ngaq lawr Aqda Miqyaer-or laer, arlov shar-euq lawr. Nar tsawrjeuq nar myavjeuq laer maqsiq nya nya laer. Aer-awq nawq-anr heunav keuvle ngae Aqda Miqyaer-or laer, maqaer lar nya khawf jawr paq Aqda Miqyaer-or laer shar-euq nga-awr, keuv bif nar ngae lawr. Ngar maqnar le lawr. Nar heugar nae nar-aq laer shar-euq, gawrhu tsawrhaq nar-aq, aqpyaq bawr deuq laer jav nga-awr, shaqlaeq maqtir sharlaeq maqcif nga laer jav nga lawr-awr. Nar shaqlaeq maqtir sharlaeq maqcif nga heu laer noeqdov-aer nya nga lawr keuv bif nar ngae-awr. Tov noeqdov laer shar maqngaq mir, irtui khov khov ngoer maqnga-awr. Aqda Miqyaer-anr jaqmyawf maqmyawf nya-awr, ngaq mir ngoer-euq nga ngaq haw jawr nae-awr. Teunav nar aqjeq ghae ngoer yoer saef nya. Keuv bif nar bu lawr. Keuv bif nar ngae shar le. Nar laer shar-iq, manrner maeqtsanq tsanq nae can-eu nga laer. Tsawrhaq maeqtsanq, manrner-eu maeqtsanq tsanq nae can nga jeq. Maqngeur, gar-eu gartaf caer-eu dzaq-ir-eu, manrner maeqtsanq tsanq nae can nga laer-aq, tsawrhaq maeqtsanq tsanq nae ya can ngae maqghoe-a lawr Aqda Miqyaer-or laer. Tov-aer ngoer le de aqyuif aqnyir-or nga-awr. Ngaq nuima-anr lof bifnaeq dovlar-eu nar nar keuv bif nar nar yashaq mirnae lawr. Nar garkawv par dovlar-a siq. Aqjeq janrmir nar iqbax pyaeq ma lawr. Ngar nanr maeq-aer laer yajawr beu heu yar sar laer. Nar bolof maqaer gar-anr, iqnan maqghoflar nar paer ghoflar mae jeq nan laer paer le ngaq le ngaq maqpu. Nar ngar-aq, aqcawq tanr dzan nar heumq kaqgar ghaq ghaq jawr ngaq le maqir-aq. Nar aqbawr yawr-eu nymrdanq nar haeq laer nga. Dawqdeuq-aq nawq lof ghaq nya nmr ghaq beu laer nga-awr. Nymq-lar gharguv mir maqir ngaq nga-awr. Nar bae aqkaq jawr nga laer-awr. Ya ghofler beu nar lanr oedov nae yalar aqda-eu nga. Nar bae aqkar maeq oedov nar ardov tar aqda ardov tar aqma naeq maqlar nya. Nar nymrjir teughaq tov laf. Ya irdov maeq-aer noeqnoeq jawr nar, nar bae-aer jawr nar aqyawf garma beu-awr. Nar heu yar sar jawr nar ghawqmanr yale-anr beu nga. Aernar noeqcaev nae teumirnae cawq-eu mirnae lar-euq ngaq nawr arlawq. Nar lar-euq heugar yawmuiq mya laf dzeurlaf ngae povlar heu povlar-euq yawmuiq mya laf, nawq-anr ghaq zaqlar mya laf, khaqcaer mya laf, nar yawqghaq yawq-anr aqjox kurcawq mawf mya laf nawq lof-aer. Khoerjeq lawr tsawrmawq mawq-ir-euq khawf sanqbof maqbof nya gar gardanr maqtsoeq paq laer noeq-eu deuq-anr aqjox aernaeq mawf nya nawr. Nymr pov-aq yawqghaq navluf ja sanqbof maqbof nya nga laer-aq, Miqyaer nuima tsaqjeq sharnoeq sharnoeq-aer mrcaw nar, aqduimaf Miqyaer mirkhanq le keuv keuvlar-eu mir-aer yalaejae nga laer aernaeq le nar, yawqma yawqma bof laer aernaeq ma le. Yawqma yawqma maqngeur nar ngamaf aqmyav tanr yo-ir bawq. Yawqghaq nar naqkhaq caw caer naeqlaf de-awr. Aqda Miqyaer bosav mae aqduimaf-awr. Yawlaf yawganr Aqda Miqyaer gaq jaer-a. Yawganr deuq taef maqgaq-a. Zaqhuiq aqnyir maqtser pav lawr-awr. Teumirnae naqkhaq caer mya nar aqda heu ngar yaef khof khaw ngae de. Aqyawf nar teunar maqsiq nya nya. Aqyawf aqda hawr nae aqyawf aqma siqnya mirnae ngar yawqjawr nav nuima-anr anr haw haw jawr le. Heugar maqlar keuv nar narkhanr maqshir nya laer navnoeq mya. Nar aqyawf-euq aqma nar nawr noeq maqsiq. Nawqma nar tsawrkhawf gur nae maqbi geuf-a lawr. Nawqda de. Ngar noeqtaq-aer ngar yaef khof khawr daef beu. Yarghaq cawv cawv yawganr-a le-awr. Aqbawr lawr aqbawr. Naqsar sor jawr ngaq deuq. Nawr siqnya nga-awr lawq. Ngar siqnya beu. Laer ngeur gar aer mae laf khoerjeq, ngaq da khoer pu pu lan ni-euq naqliq paf baebae ghaq laer aer-a le. Teu maqgaq kuf nga laer-aq, yarghaq cawv cawv-aer danrtav pyur mya yalar beu lawr nawqda-awr, aqbawr-awr. Yarghaq cawv cawv-aer yawganr-a de. Teumir aqda lof ganr-a laer haw jawr nga. Aqda Miqyaer nae maeqnaeq laf. Nar aqduimaf tsawrkhawf geufluf mq-eu laq. Yarghaq cawv mir tsawrkhawf taef maqguf ni daega taef guv nae bigeuf-a aqbawr. Aqyawf aqma. Ngar heu navni aqyawf-anr siqnya luf-eu aqyawf nar yawzaq beu ngae. Laer armyav khof khawvlar maqnawr. Khof tiq khof nga nga. Nar nawqda gaqsaef gar jir gar par yuflar nga le nga. Nawq-euq yar pyavlar nga le ngar aqda-or. Maer guiqlanq ma arlawq khoerjeq. Maer aqpiq jeq arciv ngaeq naeqlaf, nawq tsawrmyanr aqjeq laer kurle laer, nawq aqjeq laer noeqlar nae maqyaer maryaer caev-anr le jeq-aq nawr beu. Heugar oekeuv aqbi dzaw nawq tsawrmyanr aernaeq laf jeq. Ngar mircif nae-euq, ngar noeqlaeq nga teubawq iqnan uqlar laer durle ngar ngamaf tsawrhaq deuq lawr. Uqlar laer dur nar mircif nae ir-eu laer noeqnoeq-aer, iqnan uqlar mir-aer caev ka lef laer noeq nar ngar noeqbanq nga or laer mirshawq-aq, yawmyaq jeq noeq nya maqganr lof pyeuf-ir-aq tiqjeq gawr nar tiqjeq teu-ir taef. Yar ngae khawf le laer-euq lokeu naqmaq ciq nae lokeu naqmaq par shaev urler. Maqshaev urler-aq par ghofle ma maqsar laer maqsar-euq. Guiqlanq ngae maqsar ni ngaer nya nar uqtur turle ngae mirshawq. Nar-aq, aqjox khawf ir ma laer-euq, oe ma. Nawmaf-anr hawhawr-awq shar shaq-aer ghae lar nya ngaq-anr. Nawmaf yawqghaq navluf arbof dardur tuvtaeq nae par danqbaq taqluf nga. Ngaq-anr nae bi dovle nya. Aerkhawf ni nawmaf Jarlif jawr ngae heu ardanq bae lof yawqghaq nav arsaq saq de. Coq-ir-eu jeq khawf jav. Ngar nawmaf-anr coq-ir-eu garkawv, Maqtaeq yawhuiq 13 lafkhoer maqbi coq-ir ni nawmaf-anr Jarlif tiqdeuv gui naeq nya. Taq coq dzae-ir de. Nawmaf tiq ghaq tirghaq ir ma ir ma laer-euq cawqgaq-anr nae laqkhaq caer tavni lar-aq yawqghaq nav. Yawmuiq muiq narhaq, ngar nar laejae haw le. Laejae haw khawf ni ngaq-euq nuima heu nawmaf lof maqdur nga. Aerkhawf ni ngar jir ni Miqyaer nae lafsawq bifnaeq laf-eu gar ngar yawqhar yawqha nan hawr shir ma. Nuima maqbawq ler khawf ni, ngar ghae maqbyaer ni naqbawr nae khawf laejae haw ma laer laejae le ngar khoer ngae. Ngar taq-ir arbof kawv kaq ghae jawr haw le. Aqkaq arbof ghae jawr haw maqler. Nar bi daeq le ngar aqcawq nae. Maqper nga nawr. Khoerjeq lawr nuima mqsar dawv gar maernui nae taef arbof jawr nga laer daeqnaeq laf nga. Heugar oe nar maqdaeq de, naqbawr nae dzaw nar ghaq. Khoerngae nan Yeqsur irkanr nae dov-ir-awr nae lanlan dzer nuir-euq mae. Aqyawf dawqpae uiqlar-euq tsawrhaq armaf myaq duidui-eu mirnae, aqyawf lawq-eu lafkhoer nuir-awr nae, tsawrhaq armaf lanlan dzer yawf-eu mae. Aqyawf yawjeq majeq ja ja-aer ghawqmya jeq maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. Siqyoeq shaeq-eu tsawrhaq tiq ghaq siqyoeq shaeq-ir-awr nae, aqyawf siqyoeq shaeq ngae, siqyoeq tiqpav na deuq garma-anr ga-ir-awr, arjir bi ghovdzaq jir-euq mae. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, mirtsaq baq haqlo lo yar ga-ir-euq mae. Aerkhawf, mirtsaq maqnaq-eu mirnae, arjir jiv dovlar-eu yawkawr mae. Aerkhawf, navcar khavlar-awr nae, arjir khoerdeuq-anr lawfyaw ngae, cirka maqnaq-eu mirnae, nyoeq-ir kov-ir-eu mae. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, aqgan gan yar ga-ir-awr, aqgan bawduv nae bi uvtaeq-eu mae. Aerkhawf, siqyoeq tiqpav na deuq-aq, mirtsaq mirmuiq muiq gar ga-ir-awr, siqle lole-euq mae. Tiqpav na deuq 100 bymr, tiqpav na deuq 60 bymr, tiqpav na deuq 30 bymr yale-euq mae. Naqbawr har tsof-eu deuq narhaq-awq. Khoernar, zaqlanr deuq aqyawf jawrgar lar-awr nae aer-eu, Nawr tsawrhaq armaf-anr maeqnaeq tsovnaeq ngae, aqjeq mirnae yawjeq majeq ja ja-aer maeqnaeq te. Aqyawf aer-eu, Mqtav mirkhanq garkawv aqcawq maqghov shaw nyani yaftaq-eu jeq-anr ghovshaw nya-eu tsawrganr deuq nawmaf-anr biftaq ghaq-euq ma. Aerkhawf, aqyawfmaf-anr maqbiftaq-a. Jav-eu tsawrhaq deuq bijav dzaeqlarni parbi lanqnaeq taef-a. Aerkhawf, maqjav-eu tsawrhaq deuq-aq, kharjav dawqtawvluf yurjir naeq taef-a. Aqyawfmaf-anr ngar maeqnaeq tsovnaeq ngae, yawjeq majeq ja ja-aer maeqnaeq tsovnaeq-eu ghaq, aqyawfmaf myavnuiv tsof khawf maqmawr nya gar dur-awr, naqbawr tsof khawf maqgaq nya gar dur-eu mirnae mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar nae aer-euq dawq heudeuq-aq, aqyawfmaf lof-aer gar aertaq-euq dawq mae. Aqyawfmaf myavnuiv tsof khawf maqmawr nya gar dur-awr, naqbawr tsof khawf maqgaq nya gar dur-eu mirnae mae. Nawmaf tsawrhaq heudeuq mawr daev-euq khawf tiqpawf maqsiq duq ler-a. Tsawrhaq heudeuq jaf daev-euq khawf tiqpawf maqsiq duq ler-a. Nawmaf myavnuiv mawrnya-awr nae naqbawr gaqnya-eu arnavni guiqlanq huiq-eu nga. Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan deuq, nawmaf yamawr-euq jeq-anr mawrmawf duidui-euq khawf maqya mawr haw-aer, nawmaf yagaq-eu jeq-anr gaqmawf duidui-euq khawf maqya gaq haw-a. Siqyoeq saef-eu garkawv yawjeq majeq-eu dawqtsuif-anr narhaq sher. Garma-anr ga-ir-euq siqyoeq laer aer-eu ghaq, Miqyaer mirkhanq garkawv maeq gar yagaq ngae, maqghov shaw nya-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu mae. Haq-euq yawsanr lar-awr nae aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer saeq-anr taq-eu jeq-anr jatawv ni yur byov ghae-eu mae. Haqlo lo yar ga-ir-euq siqyoeq laer aer-eu ghaq, Miqyaer mirkhanq garkawv maeq gar yagaq ngae, maqnyi naqni tiqpov taef-aer laqkhaq tiq caer hageuf-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu mae. Aerkhawf, duqcir maqtoeq-iq nya-eu mirnae ghawqmyanrni maqgmq-a. Dawq khoerdeuq-anr hageuf-eu baqdanae, shaq-eu yawq-anr jeq hawr-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq ngae tiqpov taef-aer coq-ir-eu mae. Aqgan gan yar ga-ir-euq siqyoeq laer aer-eu ghaq, dawq khoerdeuq-anr yagaq-euq khawf, shiqshaq jir-euq garkawv khanqlanr-eu jeq hawr-eu, pyurshuir myawqganq-anr gaq-eu nuima nae bi uvtaeq-awr arsiq maqsiq le nya-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu mae. Mirtsaq mirmuiq muiq gar ga-ir-euq siqyoeq laer aer-eu ghaq, dawq khoerdeuq-anr yagaq-awr ghovshaw geuf nya-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu mae. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, aqdir aqmar arsiq siqle-eu mae. Tiqpav na deuq 100 bymr, tiqpav na deuq 60 bymr, tiqpav na deuq 30 bymr yale-eu mae. Khoernar, aqyawfmaf-anr Yeqsur yawjeq majeq tiq hmq heulof-aer par jamaeq naeq-eu mae. Miqyaer mirkhanq-aq heulof-aer dur-eu mae. Tiqmir-aq, aqcawq yufcir jir-euq yamq-anr caer siqyoeq saeqtaq-eu gar muir-eu tsawrhaq tiq ghaq oe-aer nae, tsmrma saeqkhoeq-aer can-euq mae. Caer muiqlar nae ovbymq ovdov dov yamq tsaqlar ngae, tsmrma nawvlar taq-euq gar yamawr-euq mae. Zaqkhav deuq daeyar yawsanr ghaq jawrgar lar-awr aer-eu, Bawleq-or, nawr caer siqyoeq yawmuiq saeqtaq-euq maqngeur te lor. Tsmrma khoerdeuq aqgar nae dovlar-euq ta. Muir-eu tsawrhaq tiq ghaq na nae janr-euq taef-a. Aqyawf aer-eu, Tsmrma khoerdeuq mof dzae jir-awq lor. Aqyawf aer-eu, Taqmof dzae-ir siq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf tsmrma mof dzae ngae, caer caer bawq tiq bawq na ghawr dzae-iq bawle. Tsmrma deuq jawqhuq ghawr uiq-awr nae, caer lavluiv yaq tsaqlar ngae keuvni, caer hawr-eu tsmrma tiqkawv lof-aer daef tawqluf. Tsmrma deuq jawqhuq ghawr uiq-awr nae, arjanq janq uiq-awr, miqdzaq arbaf puiv ghaq mirtsa, caer yaeq caer diq-awr nae, cirjir pi anr-awq laer caer yaeq caer diq tsawrhaq-anr ngar aernaeq ma. Hawnar, aqyawfmaf-anr yawjeq majeq tiq hmq heulof-aer par jamaeq naeq-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq awqpaf arnuiv tiq nuiv yur-awr nae, aqyawf yar saeqtaq-euq mae. Awqpaf arnuiv khoer-aq, sanqlanq dawqtawvluf navmaqtser, aqcawq navmaqtser nyir teq dzaeq-eu arnuiv pyeuf-eu khawf, daeflar maerlar ngae, sanqlanq dawqtawvluf navmaqtser huiqdzaeq mirnae, khoertav yawluf-eu arjir deuq uqlaf-anr banq banq le-euq mae. Aqyawfmaf-anr yawjeq majeq tiq hmq heulof-aer par jamaeq naeq-eu mae. Mqtav mirkhanq-aq heulof-aer dur-eu mae. Yaqmiqzaq tiq ghaq deqceq arcuiv yur-awr nae, caermeu smrpuq-anr keuq-awr nae, dawqtawvluf bi poq lar jir gar dur-eu mae. Haleluya! Laer aqgeu Maqtaeq deuvma 13 deuvzaq 1-anr nae deuvzaq armyav deuv-anr teu yawzaq armyav deuv-anr. Nar laer aqjox-aer teumyan myan, shaqzir zir-eu lof-aer aqcir gur-eu lof-aer aqjox-aer teumyan myan noeqtaq nya le. Ngar jir ni, tiqjaq-anr Miqyaer heulof-aer ngaq-anr lafsawq bifnaeq laf-eu ngar jir nan hawshir duidui. Aqmeq, aqmeq. Nar aqteu taef-aer maqngeur-eu nuideuq khawfni noeqtaq ngaq siq nawr arlawq. Aqkar pov yawqhmq yawq par aer le de nawr de, aqkar pov yawqhmq yawq bi aer le de, aqkar pov aqgeu hmq aer nmr. Nawq nae maeqnaeq-eu, nawq-eu, nawq nae gui-eu par gaqtaq-ir la laer aqjeq laer gaqtaq-ir aer sher aer sher teu maqbi aer le. Gawrliqtu yawhuiq ngaq. Aqjeq laer aer-aq. Nawr siqnya paq le. Ngar ngaer mya. Tiqpov aer noeq naeq laf sher. Aqduimaf Kalizaq geuf-eu heu, Miqyaer-euq dawqtsuif heunav nav-aer naf-aer nae heunav nav muiq-eu dawq jav-euq khawfni, aqduimaf Kalizaq geuf-eu heu, lawrcif geuf ngae-aq, joeqma geuf-eu deuq maqdir-aq, maqnyir lawqmur sheuq sheuq-eu maqghae-a de. Aerkhawf, Kalizaq geuf-eu heu yawqnan yawqnan heulof maqya ghae heulof maqya janr laer aer gar nae, saqmar cir deuq maqngeur-eu saqlaq geuf-eu deuq maqnyir sheuq sheuq-aer ghaenya nga. Ngar tov lof-aer saqlaq deuq ngar maeq-aer jir maqgaq haw-aq de. Yuryaef aqpaq nga laer durle nga. Aqduimaf-anr maqya ghae maqya janr laer aernar-aq, nishawr paeq yawjeq maqnav aqyawfmaf dovlar ngae, nawr khoerngae ngamaf-anr tov lof maeq-eu mae lawr laer aqyawfmaf-anr toeqlar gar guv jeq nga laer. Ngar heu hmq Aqda Miqyaer sharle ngar. Aqjeq mirnae nawq-euq dawqtsuif heunav nar naf nar heunav nar muiq ngae saqlaq geuf-eu deuq heulof pyeuflar laer, aryaq jir ni ghawqmyanrni taqbi ymq naeq-a laer-euq, Nawq-eu dawq teunav nar muiq muiq jav ngae aqyawfmaf maqnarhaq nga. Ngar uqduq tanqnymr aqyawf siq aqyawf tiqpov saeqdzae haw laer Miqyaer aryaq shar shar-euq narhaq taqle ngar heu. Aqda saqlaq lor aqyawf nae gui-euq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 5. Yaqmiqzaq hawr-eu haqdzerzaq yuftaf jawrtaf-eu garkawv tafler-awr, maqmr hmq jeq-anr nawmaf mrluf taf. Lawrciv zaqdeuq maqmr peuq gar keuvni nawmaf mr keuvluf mae laer ngar yagaq duq taq-euq ma. Aerkhawf, nawmaf nuima par huiq-eu yaqmiqzaq tiq ghaq, yawqha-euq aqma maqnyir naeq-aer joe-euq garkawv ngar yagaq-euq ma. Aerkhawf, nawmaf nuima par huiq-eu laf, noeqshaq duidui paq-aer ghae-awr, khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr Kalizaq armur lafkhoer nae taedov tsaq mae. Ngaq-euq ghawrmawr nawmaf naeq-aer maqjawr khawf, ngaq-euq nuima nawmaf naeq-aer jawrluf ma. Ngar nawmaf naeq-aer jawrluf gar dur-eu lof-aer, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov ngar yarkhaq dar ghaq-euq ma. Nawmaf tiqgar uiqler bymr ler ngae, ngaq-euq nuima khawf nawmaf naeq-aer jawrluf ma. Khoerlof-aer uiqler ngae, aqdui naeq-aer jawrluf-eu aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-euq baoq-anr ghoe-awr khoerlof-aer janr-awq. Sanqpaq Miqyaer yarkhaq dar-eu arnan keuvle ngae, tsawrhaq khoerghaq-euq saflar kakhof-eu jeq yanya-eu gharduq, aqyawf-euq ghawrmawr naef saqdaq aqlaf lafkhoer anaeq-awr bi lavcawv-awq. Nawmaf nuima huiq-eu maqtsaq-a. Daeqceq aqcuiv taef khawf, kaqmur ciqcur curlan ni bi poqlar nya mae laer aertaq-euq jav-eu nawmaf siqnya mae. Nawmaf mawrlan ni bi shawrlar-eu gharduq, iqbax pyeuf-eu daeqceq yawoer khoer lavshawr jeq jir-awq. Khoerngae jawr nawmaf daeqceq tiqpawf-iq maqanr-eu kaqmur yawshuif tiqsiq pyeuflar taef-a. Nawmaf mar mar ni daeqceq maqanr-eu kaqmur dur mae laer ngar siqnya ma. Aqjeq mirnae aernar, aqdui baqsaqkaq baw-iq ghae yaq tsaqlar taq-euq mae. Baqsaqkaq baw-iq ghae ngae, yalawr-eu yawryaq pyeuf-eu Kali-anr lawrghaq-euq mae. Aqdui baqsaqkaq baw-iq ghae ngae, iqbax hawr-eu maqmuiq maqjaq jeq pyeuf-eu daeqceq anr kaqmur maqghoe-aer, yawtsaq yawdawr hawr-eu yawmuiq yawshawr kaqmur pyeuf-eu daeqceq maqanr kaqmur ghoe-awr bawq-iq ghae kar-euq. Ngar nawmaf-anr bofnaeq taq-euq sanqbof khoertav lafkhoer, maqmr hmq jeq mr-eu tsawrhaq deuq naeq-aer cawqtaq cawq laer ngar nawmaf-anr bofnaeq taq-euq ma. Aqcawq naeq-aer joe-eu, nanrhawr huiq-eu, sanqpaq aqma mawrkawr uqduq tanq-eu, smrkhoeq khoeq-eu, khoerlof-aer ghae deuq-anr mrluf-eu lawrcif zaqdeuq-anr cawqtaq cawq laer ngar aermawf-eu maqngeur. Ngar aermawf-eu ghaq heulof-aer ma. Mirtsaq-euq khoertav khardaef khoerkeuvni khoerlof-aer ghae tsawrhaq deuq naeq-aer nawmaf maqdaef taf-anr maqghae nya. Ngar aermawf-eu ghaq heulof-aer ma. Yawqhar yawqha jan-eu tsawrhaq ma laer aer-euq khawf, aqcawq naeq-aer joe-eu, nanrhawr huiq-eu, sanqpaq aqma mawrkawr uqduq tanq-eu, aqcawq-anr ja bu ja doer-eu, jirbaq dawryaef-eu, smrkhoeq khoeq-eu, khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq naeq-aer cawqtaq cawq laer ngar nawmaf-anr aernaeq taq-euq ma. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq naeq-aer hawqjawq jawqtaf garkeuvni yanr-awq laer ngar nawmaf-anr bofnaeq taq-euq ma. Zanqnyir paw-euq tsawrhaq-anr ngar yarkhaq dar-eu maqloq. Aerkhawf, Kalizaq armur lafkhoer ur-eu tsawrhaq deuq-anr nawmaf yarkhaq maqdar-aer aqjox-aer byaer nya ta. Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer, haiq tsawrhaq deuq-anr nawmaf lafkhoer maqbi jawrni taedov-awq. Aqmeq. Tiqdawq par narhaq ma. Nar teu armyan ghae-awr nae noeqtaq jir nya-iq nawr teu. Armyan nan zmq-awr nae. Bala nyiq shir siq ya yumq mae. Laejae mya laejae, maqlaejae gar maqdov lar. Arlawq teumirnae, haeq nawr guiqlanq tiqpov bi sharnaeq mawf nya khoerjeq lawr. Aqduimaf de khoerjeq aqsurghaq deuvma tiqdeuv deuvlan laf maqngeur nar tiqtsaev khoerlof noeqtaq nya nar, ngaeqlar naeqlaf sher nuima-anr nae dovle-awr nae, de, khoerjeq jaceuq deuvma 119, deuvzaq 9 hawr 11 lafkhoer aertaq, Miqyaer-euq dawq shardawv taq-euq baqda mirnae, nuima shardawv taq-euq baqda mirnae, iqbax maqmr ir laer. Aqmeq. Nar teumirnae, nawr guiqlanq tiqpov sharnaeq laf de. Yawqghaq navluf khoerdov Miqyaer-euq dawq nuima lafkhoer shardawv taq-awr nae yawdaef daefni gharduq de. Nymr shar, guiqlanq bi sharnaeq mawf nya. Baoq yawshaef khanqsaer tiqbyan ni jav-awr nae, ngamaf tsawrhaq yar ghawqshaq gaqnya Sanqpaq Miqyaer-or. Haeq heugar jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf, aqyuif deuq maqaer, aqnyir deuq maqaer, Miqyaer-euq dawq heu yagaq ngae coq-ir-eu jeq maqbi pyeufni, yawqghaq navluf nuima lafkhoer maqshar dawv nya-euq khawf, naqbawr lafkhoer nae noeqtaq noeqtaq-aer jarjiv jiv ma laer, uqcif nanrghanr maqaer, nawq-euq dawq-anr laqkhaq caer caer jarjiv jiv nyani khawf, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer nawr yawqghaq navluf nuima-anr nawr cawba naeq Aqda Miqyaer-or. Yawqghaq navluf heugar yalar nae ardanq yabae lar-euq tsawrhaq heudeuq, ardanq bae gar nae arsaq saqnya ngae keuvni-euq nawr cawba naeq-awq. Yalar-euq lof-aer, aqyawfmaf arsaq maqsaq nyani coq-ir-eu jeq Nymr gawqgawq lar jeq taqbi pyeuf ghaq da Miqyaer-awr, yawqghaq nav ardanq bae lof arsaq tsaq nyani, aqyawfmaf-anr cawba naeq-awq. Haeqgar 50 60 jeq-ir-euq tsawrhaq deuq khawf, nuima nae maqshar dawv nya-euq khawf, tiqjeq dzaq-anr nae aqyawfmaf-anr lafsawq nawr bifnaeq aqda Miqyaer-or. Ngamaf-anr gaq-ar kakhof le Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawf aqda Miqyaer. Aqmeq. Lafkhawf taef khar le naeq sher. Aqmeq, nawq-eu sanqbof bifkhof naeq ma de, guiqlanq ma de. Zawr muiq mir-a. Tsawrkhof khawvlar-eu khawfni-eu aer ma. Laejae-eu nuima anr mirnae, maqlaejae paq maqngeur nga aer sher. Aqjeq laer. Aqmeq, aqmeq. De khoerjeq, ghaq zalar mir-a laq? Yawmuiq mir-a laq? De khoerjeq, haeq khoerjeq tiq maqhaw ni yaerbof ardeuv deuvma tiqdeuv noeqtaq nya nar, khoerjeq lawr, jaceuq-eu sanqbof khawf geuf nya mae de, yawnymr khawf geuf nya mae. Aernaeq lafsher sarkir kamq baw jawq-aer Miqyaer-euq dawq nuima lafkhoer bi ga nuif-ir-eu arlawq. Nar teumirnae, haeqgar jawr-eu sanqbof maqbof nya-eu armyav ghaq jawrle aqlaf baqdir sher. Tiqghaq nav nav jaqmyawf myawf-eu jeq laer ghaq, uqduq nanqnymr jawrle jaqmyawf maqmyawf kuf ma de. Ngar maqbof nya deuq nawq-anr bi, aqpiq-anr bi dzawgeuf aer le. Arlawq, paqkav magic nae bof-awr nae aerma, jado jado mani-euq nar, maeqshi paw bof khoer narkhan paw jir-euq nyiq taf smr taf irkeuv irkeuv-a de. Or, taqshaf dawr piq-eu de, muiq-eu sarkir nga. Nyiq ghaq luf arlawq Miqyaer-anr gaq-eu laejae-eu nuima anr gar, haeq aqkaqzaq, haeq heulof-aer Miqyaer-anr sharpov, Miqyaer-euq dawq-anr taqhuiq-eu heulof-anr ir nar, arlawq Miqyaer-euq guiqlanq yamawr taef-a laer jan ma. Arlawq haeq nymq-mr heudmq yurdov laf sher. Kalizaq-eu daefzir laer, Kalizaq-eu daefzir heu dzawdeuv 36 deuv-anr-a de. Heudmq dzawjir le laer nar, ABS 3 taef-aer maqngeur, ABS 6 jir ya dzaw-a arlawq. ABS 6 dzawjir ngae tiqjawr, tiqkhof dzawdeuv arlawq, kof deuv dzaw mirnae 36 deuv anr-eu mirnae, kof khof ya dzaw-a de. Aerlaw hawrkhawf ni-eu, maqyaef-aer tiqkhaeq navga naq-ir nae par dzaw tawf le khawf geuf nya taef-a ghae nya law nar, aqduimaf ABS 3 dzaw deuq khawf ni-eu ABS 6 keuvni-eu bi dzaw mawf mir-a arlawq de. Heudmq nar sanqbof myavpyawq 147-anr pan ghae de, dzawdeuv 32-anr, dzawdeuv 32-anr, sanqbof myavpyawq 147-anr de. Pan ghae maqlaq. Nuirhaq-anr ghawqmyani anr mirnae, uvler ma arlawq de. Khoerjeq arcar armar tiqpov hawnaeq laf sher pantsaq taq nga laq laer maqpan tsaq nya nar khawfni, tiqpov cawba naeq-awq. Aqgeu gar jav nga laer de. Sanqbof myavpyawq 147 de. Khoerjeq lawr, tiqdawq navnav nawq-eu nuima-anr ghaq zalar-eu jeq nar nawq-eu sanqdur yur nae laer kawv tsaev nya taef-a de. Heu sanqbof oe-ir nar nuima shuiflar mae. Aqmyanluf sanqbof yawshuif shuif-aer bijav nar, nuima yawoer pyeufluf-a siq. Teumirnae-euq kawv tsaev ghae-awq nar, tiqjeq nav yaerbof ardeuv bof-anr laer aqjeq nar khawf bof-anr ghae-awq de. Mawr maqlaq, pantsaq taq nga laq? Pantsaq taq nar lafma diq naeq-awq, lafma diq naeq-awq. Dzawdeuv 32 sanqbof myavpyawq 147-anr aqjeq garkawv nga. Naef Saqdaq-euq murjur smr jeq aqjeq laer? Dzeurlaf ngae siq-ar aqduimaf tsawrhaq-euq maerjuir smr jeq ja sawr le. Maerjuir hawr-eu murjur aer sher. Aqgeu hmq lafnyir jav-awr aqgeu hmq lafkhoer jav laer. Maerjuir lafkhoer jav de. Murjur-aq lafnyir pawnae lar de. Aqdzeurlaf ngae pov, maerjuir smr jeq nar, narhaq ma lawr. Nawr daef-eu laer dzaq-eu le laq, maqngeur nar dzaq-eu laer daef-eu le laq laer narhaq gar aqjeq laer aerkhof le. Dzaq-eu laer daef-eu, maqngeur, daef-eu laer dzaq-eu. Khoerjeq dzaq-eu laer daef nar maqya dzaq nar maq, nuikhanr maqshir beuq-ar lawq. Yadzaq ni, yadawr ni, maqkuir nar khawf nuikhanr maqshir-a. Aerkhawf, daef-eu gharduq dzaq le laer nar, mqma khawf khawf-aer teu navnav maqmanr nar, daeflar nar heugar nuikhanr shir ma. Aqmeq. Teumirnae yaerdawq khawqnymr oe nar, yawkuir maqya dzaq khawf, aqduimaf deuq-aq, dzaq-eu laer daef-eu maqngeur mirnae, daef-eu laer dzaq-eu taef mirnae-eu nuikhanr shir nya ma. Aqmeq. Kawqtawr daef dzeur laf ngae pov khoerjeq lawr, gar oe-eu bafmaf-eu dzar mirnae maqkuir yar nawq เกรงใจ mir-a, ghawqshaq gaq mir-a. Irkanr jawr-eu lof-aer, khar noeq khar lov lof-aer saqdeuq saqpir maqlav kuir nya-eu mirnae, aerma, aerkhawf dawqghof maqdov naeqlaf-eu mirnae, aerma, guiqlanq huiqma de. Nar ขอโทษอย่างใหญ่หลวง khoerjeq shar ma de dzeur laf ngae pov. Maqkuir maqngeur jeq-aq hawq dzaq jir-aq jeq. Khoer yawqjawr yawq mrluf mr ma jeq, teu ngae nan arcuiv par maeq dzaeqlar-euq jeq lawr nga. Irkanr jawr nar teu myanr maqdzaq nya nya jeq-a pyeuf nya. Guiqlanq huiqma maer de nar, khoerjeq lawr, de, aqdui haeq heu mae khoerjeq, dzaqnyawq dawrnyawq-eu deuq aqyawfmaf aqjox ghae-aer nae khawf smrkhoeq khoeq-awr tanrjoe joe-awr, yawqha-euq paeqzaq mrmyawq yur nae khawf anqdzaq ir-awr nae, yapir yadawr yabar yadzaq ni aqyawfmaf aqpov mae lawr khoer-aq, aqyawfmaf dzaq-eu laer daef-eu gar dur mae maqdir nar. Aerkhawf aqduimaf dzaq-eu jeq uqmav-euq zaqkhav maqngeur ni, yadaef-eu mirnae yadzaq-eu mirnae dzaq ma. Arlawq, tiqnan smq byawr-aq aqdzaq-awq. Aerkhawf yawqjawr navluf yawkuir laer taef-aer maqkeuvle khawf ni-eu dawq ghof maqdov. Aqmeq. Nar teu-aq, khoerjeq lawr, aqdui-euq maerjuir, aqdui-euq nuikhanr mae, dzaq-eu dawr-eu jeq, nar dzaq-eu dawr-eu jeq, aqpyurshuir myawqganq, arlawq, aqbur aqli เรื่องเพศ garkawv, arlawq, nar yawqha-euq nuikhanr, yawqha-euq nuinoeq geuf-eu teu-aq, tsawrhaqzaq-euq maerjuir smr jeq de. Nar iqnan-aq, naef saqdaq-eu murjur smr jeq laer tiqpov par-aer sher. Haegar armaeqhu paw maqir minav Yaqkov deuvma 1-anr tiqpov pannaeq sher. Yaerbof-eu de, yaerbof anr deuq de, ghaenya khoerjeq yaerbof khawf ni-eu bi pan mawf mir-a arlawq. Yaerbof deuvma, Yaqkov deuvma 1 arlawq. Yaqkov deuvma 1:12-anr nae-euq 15-anr keuvni guima arlawq. Yaqkov Sanqbof myavpyawq 679 arlawq. De khoerjeq Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 12-anr nae-euq 15-anr keuvni. Khoerjeq โทรศัพท์-anr nae khawfni hawnya taef-a. Maqngeur nar haeqgar yaerbof heu jir bi pan dzaw mawf mir-a. Mawr nar Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 12-anr nae 15-anr keuvni tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Tsermr haw-eu jeq-anr yadaq ngae, daq coer or coer-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf daq dzeur or dzeur ghaq ngae, daef-eu jeq-anr shuir uqkhov za taef-a. Shuir uqkhov khoer-aq, aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-anr bif ma laer, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq shuir uqkhov mae. Arlawq khoerjeq Miqyaer-euq zaq khawfni-eu shaqzanq-anr yadaq mae arlawq. De khoerjeq Miqyaer aqdui-anr shaqzanq maqbi keuvle laer maqaer taq-a de. Shaqzanq maqbi mawr laer maqaer taq-a de. Tov-aer mar-iq shaqzanq keuvle mae laq? Shaqzanq yamawr mae laq? Aerkhawf aqdui nuima lmrboq ni nuima zifdan ni ghaenya paq-aer ghae tiqjeq-aq, Yeqsur sarjax dzaqtaq-eu nar, aqyawf aqdui naeq-aer jawr ma laer aertaq. Aqmeq. Aerma aqdui shaqzanq yamawr law hawrkhawf, shaq-awr zanq-eu jeq par keuvle law hawrkhawf, aqdui-anr mircoeq aqnmr lof-aer byaerdzae taq-awr nae, aqdui taef-aer bidaef bican daeflaf-eu maqngeur-a. Aqyawf aqdui naeq-aer jawrluf mae. Miqyaer ngaq naeq-aer jawrluf mae sher. De teumirnae, murjur jurlar-eu jeq yapuq yamawr mae. Aerkhawf taqngaer de, Miqyaer ngaq naeq-aer jawrluf mae. Ngar Miqyaer-euq zaq ma laer jeq. Dzeurlaf jawr-anr, yaerdawq khawqnymr garkawv dovlar nar, gar mrcawq tiq ghaq, aqbur tiq ghaq laer pyeuflar taq-awr nae, aerkhawf aqyawf saflar paw guirdeuv aqjox dov ghaq nga aernar, ngar Miqyaer zaq le, ngar Miqyaer zaq le laer aer nae ghaqler le jeq. Aqmeq. Janrsher janrsher dui ma. Ngar Miqyaer zaq le. Ngar Miqyaer zaq le. Ngar Miqyaer zaq. Aqmeq. Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mirnae, aqdui-anr keuvle teurle-eu shaqzanq yamawr law-awr khawf, Miqyaer-euq zaq ma laer siqduq-awr, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae laer siqduq nar, ghaqler nya taef-a. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, murjur jur lar guirdeuv deuv lar-eu jeq, saflar paw guirdeuv yadeuv-eu jeq jav-a lawq. Deuvzaq 13-anr nae 15-anr keuvni gui ghae ma. Tsawrhaq tiq ghaq na murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, Miqyaer ngaq-anr murjur jur-eu nga laer taq aer. Aqjeq mirnae aernar, yawdoer jeq Miqyaer-anr murjur maqjur nya-eu uqtaf, Miqyaer-aq, tiq ghaq-anr-iq murjur maqjur-a. Aerkhawf, aqsurghaq maqkaq, murjur jur-eu gar yadaq-eu khoer-aq, yawqha-euq lafkhoer anr-eu maerjuir juir-eu nuima iqbax mr-awq laer aqyawf-anr sheuqghae murghae-eu mae. Khoernar, aqyawf-euq lafkhoer anr-eu maerjuir juir-eu nuima zaq jeuq-eu lof-aer jeuqler-awr, iqbax bidaef le-eu mae. Iqbax khoer huiqlov lar ngae, shir-eu jeq bidaef le-eu mae. Arlawq, maerjuir juir-eu jeq, murjur jur-eu jeq-euq kovshuif-anr pafler ngae, zaq tsaevler-eu lof-aer arsaq saqlar ngae shir-eu jeq daefdov le-eu mae laer aertaq-euq mae. Haer khoerjeq aqduimaf nae guilaf gar sharnoeq-awr sher. Nawr aqjeq dzawgeuf le laer, nawq-anr aqjeq ghaq zalar nya, nawr aqjeq dzawgeuf le laer tiqghaq navnav aermawf-eu jawr nar, aqlaf baqdir naeqlaf. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 12-anr nae 15-anr keuvni, Miqyaer aqdui-anr aqjeq laer maeqnaeq laf nya, nawq-anr aqjox-aer ghaq zalar nya, nawr aqjeq dzawgeuf le. Tiqghaq navnav jawr ma laq? Maqaer ngaeqdov laf pyeuf-eu. Miqyaer-aq, nuinanq nuiyu-anr mirnae, aqjeq lavdoer-eu khawf aqyawf lafpov pov khof maqjav mir-aer, Miqyaer-euq nuima nuikhanr shir-eu jeq-anr povgeuf ma laer, heulof-aer noeqtsaev taq ma. Aqmeq, aqmeq. Guiqlanq ma pyeuf de. Yawqghaq yawq lawr. Yawmuiq mir-a. Miqyaer Yeqsur Kali-euq gordzaeq dzaeq-eu poeqdzaeq dzaeq-eu shaevdzeuf aqjeq la aernar, nuinanq nuiyu teu mae de. Nar, saflar paw guirdeuv deuv ngae tiqjawr, nuinanq nuiyu, Miqyaer-euq nuinanq nuiyu anr-awr nae Miqyaer-euq aqlaf uqmov jawr-awq laer aer-a. Khoernar, naef saqdaq-anr lavtsoeq ngae tiqjawr, naef saqdaq caevbyov ghae taef-a laer arlawq. Ngeur mae. Yawqghaq yawq lawr. Ngaeq nya taef-a de. Jawr ma laq? Dawqpae yurpae, khaqmae-anr dawqpae yurpae. Ngar hawni arlawq. Iqnan, ngar nar arlawq khoerbar meuqlar ghae jawr-eu oermaf arlawq. Aerkhawf ni yawqghaq navluf nuima keuv lafkhoer, ngar nar, yawqghaq navluf ngaq-anr arbar maqpeuq naeqlaf-a laer noeqtmq ma arlawq. Ngar nar arbar maqyurdav nya arlawq. Aqjeq mirnae nga nar, ngar lawrcif jawr mirnae arlawq. Miqyaer bae taef ghaq ghoe nae, aqdui ha tsawrhaqzaq nae tiqjeq-ir maqmr keuv nya maqshar keuv nya hawq ni, Miqyaer-aq ngaq-anr cawba naeq nya-eu ghaq Miqyaer taef ngar laer noeq mirnae, ngar iqnan garma kuirtof hmq ciqler nae, Miqyaer-anr taef ghaq ghoe ma laer noeq-eu baqdanae, aqda saqlaq lor ardzae jawrgar oekeuv-awr nae, ghaq tiqtiv par yurgeuf le jeq pyeuf ma arlawq. Aqjeq mirnae nga laer nar, ngaq-euq shaqzanq ciqtanq ciqtuv lar jeq khoer, ngaq tsawrhaqzaq nae tiqjeq-ir ghae nae maqmr pi nya. Uir hawq dui, ngoer hawq dui arlawq. Saqlaq maqja lor durni, oqsoe aqduimaf yufler hawq maqyuf khavler, hawq dzaqdzaq hawq maqkuir, urcuf dawr hawq maqtmq arlawq. Aqcawq laqkhaq caer jeq byawq gha caer gha tsawrhaqzaq shaqjir shirshaq tafler nae dzaqmov dawrmov mae. Aerkhawf ni ngar tawv khoergawr anr-ir taq ma. Aerkhawf ngaq nuima khoer maqlur maqcaer lar maqbyawq lar arlawq. Aqjeq mirnae nga laer nar, ngaq irkanr shaqzanq jav baqdanae maqlur maqcaer lar nya. Khoermirnae ngaq-anr cawba naeq nya-eu ghaq Aqda Miqyaer tiq ghaq taef ngar laer, ngaq-euq shaqzanq nargawr ciqtanq ciqtuv lar ngae, maqmr pir nya nya. Ngar nyirpaq maqmr arlor aernar nyirpaq mr ma. Shirshaq shaqjir tafler nae ngaq shaqzanq nargawr dawqtawvluf mr dui shaqdui haw ma. Aerkhawf ni ngar Miqyaer-anr taef ghaq ghoe ma laer, shaqzanq jeq heu aqdui ha nae tiqjeq ghae nae maqmr pir nya nga laer, ngar iqnan aqcawq maqbi siqnya ni oe khoeq khoeq-eu heu-aq, ngaq-euq shaqzanq ciqtanq ciqtuv lar mae. Iqnan mirnan ngar oedov aryar hawq ni, sheuqghaq zmq jeq zmq jeq taef javlar ngaq zaq hawq jawrsar maqdov, tiqjeq sar-ir tiqjeq ngar maqbi ir-eu laer lawr, haeq laer suqsaq lar mae aer lawq. Aerkhawf ni ngar iqnan heu navni suqsaq lar hawq ni ngar garma heu tof maqciq dov-ir nae-aq ngar maqbyaer laer ngar heu byaer nar, ngaq-euq daefzir taef-aer maqngeur, ngaq zaq daefzir tawv smq-ir nga laer heulof noeq-eu baqdanae, Miqyaer-anr taef ghaq ghoe nae iqnan ngaq garma kuirtof ciqdov le heu-aq yawf ngaef taqbi pyeuflar laer yawqghaq navluf, ngaq laftav guiqlanq shar caw naeqlaf laer, yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma lawq. Ngar nar, ngar nar parpaq kaq jawr-eu arlawq, ngar tsawrmyanr nar miqnymr laer kur ma. Aerkhawf ngar lawrtsif pu jawr-eu ngamaf pu nar, 37 ghawq jawr-a arlawq. Aerkhawf ni aqcawq nae ngaq-anr lafnoer toeq toeq dawv bi daeq haw ma. Aqjeq mirnae nga laer nar, ngar poerjaeq lawr, paershuir uqduq baftaq nae uqduq tanq nga jer, guiqlanq shar nga jer laer, ngaq irkanr tawv pov doe jir mae aerlawq. Ngar aqyawfmaf-anr aernaeq khoer, nawmaf pov ler-awq. Ngaq irkanr paershuir uqduq maqjav aernaeq ma lawq. Ngar-aq Miqyaer taef ghaq ghoe ma. Ngar aqgar jawr nar Miqyaer ngaq nae jawr mae laer, ngar Miqyaer taef ghaq ghoe baqdanae, nawmaf pov nae maqpov mawrnya laer ngar aqyawfmaf heulof aernaeq ma lawq. Khoertawv ngaq ghawr ngaq muiq tsaq mae lawq. Khoermirnae ngar uqduq tanqnymr maqir arlor aernar, irkhoeq irkhoeq tawv ir ma. Khoer baqdanae aqcawq ngar lafnoer toeq toeq daeqlar mirnae, ngar khoergar nae uqduq tanqnymr maqir peuq, guiqlanq maqshar peuq-a lawq. Khoermirnae pu maqbi jawr, nawq yar mr myawq ngaeq tiqjeq maqbi naeq-aer-a lawq. Nar khoermirnae ngar tiqjeq sharnoeq maqbeur-a. Iqnan aqnyir arpaeq heughaq nar, aqyawf mirnan nan tiqpov oe mirnae ngar Miqyaer-anr bae loq-eu laer aqyawf mawrnya baqdanae, aqyawf nae ngaq-anr kur nae ngar aqyawf irkanr oe-eu laer geuf-aer nae oe khoeq khoeq-eu jeq pyeuf ma lawq. Aerkhawf ni dzeur yaf deuq dawqtawvluf nawmaf laftuv lafkhoer anaeq shaf ma. Ngar uqler ngae tiqnan, heunar maqtser ngar haw ni nawmaf nae larkeuv nyani guiqlanq shar caw naeqlaf laer tanqshar ma. Aqmeq. Aqlaf khoer paw cawq ja lef sher tiqkawv guiqlanq shar ma lawq. Daefluf-eu Baoq heu Miqyaer-or, zaqmiq heughaq nawq-anr sharpov-eu nuima anr gar nawr siqnya-awr nawr mawr nawr nuikhanr shir mae. Zaqmiq-or, nawr-aq ngar zawr gaq-eu ngar nuikhanr shir duidui-eu ngaq-euq zaq ma. Nawr ngaq-anr jan-eu baqda mirnae, ngaq-euq tsawrmyanr kur-euq mirnae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae. Teumirnae Aqda-or, nawr ghawqshaq gaq-awr nae nawq-eu zaqmiq heughaq-anr nawr bosav naeq sher, nawr hawpir naeq sher. Aqyawf nuima lafkhoer nawq-anr sharpov jeq shardawq narhaq-awr nae dawq ngaeqghae naeq-awq. Aqyawf-euq khaqdzerzaq maqaer, aqyawf-euq zaqdeuq maqaer, zanqler paq-aer ghae-eu khavjeq-aer ghae jeq nawq-euq dawq baoq yamawr-awr nae Aqda-or, nawq-anr guv-eu nuima bi anrlar lawr. Puzaq deuq-anr, aqyuif aqtsu deuq-anr khawf, tsawrhaq-anr maqguv khawf nawq-anr guv-eu jeq, nawq-euq baoq-anr yamawr ngae tiqjawr zanqler-awr nae nawq-anr jan-eu nuima bi anrlar-awq. Hae aqyawf-anr nawq-euq baoq nae joeqshmr le-awr nae toeqciv naeq-awr nae nawq-euq yawshaef khanqsaer bidov lar lawr laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. De aqduimaf noeqtaq-awr nae guiqlanq sharcaw naeqlaf lawq de. Hae maeqhu paw ir ma arlawq. Uqshoe Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 12 taef-aer tiqpov par gui ma-aer gar arlawq, par dmq nae arlawq, mawr ma laq. Tiq nyiq smr, tser mr haw-eu jeq-anr yadaq ngae, daq coer or coer-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf daq dzeur or dzeur ghaq ngae, daef-eu jeq-euq shuir uqkhov za taef-a. Shuir uqkhov khoer-aq, aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-anr bif ma laer Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq shuir uqkhov mae. Aqmeq. Aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq shuir uqkhov dawqluf mae arlawq. Aqyawf-anr jan-eu, aqyawf-anr gaq-eu, aqyawf-anr cantae-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq nar, shuir uqkhov khoertav-aer maqngeur-eu, aqdui Miqyaer-euq gharduq lawrnaeq peuq-eu lawr. De iqnan heugar oe-taq-anr nae jawr-eu heu-aq, nawr arpoeq bif-eu jeq pyeuf nga. Miqyaer nuikhanr shir mae. Aerma arnan aryamq bif, pyur bif bif-aer, shaqshaq-aer lokeu dziqdzer oe, lo dziqdzer oe, garmanr kaq gar nae oe, arlawq khoerjeq, ABS kof-anr khawfni, กรุงเทพ nae lar-eu dzaw lar-eu nyiq ghaq keuq-a. Nar maqsiq heugar khawfni, Keuq-eu law maqsiq, keuq nar khawf aernaeq laf de. Khoerjeq aryuif nif nar aqdzawq jir-awr nae aer ma. Khoerjeq laejae-eu nuima anr-eu teu arpoeq bif peuq-eu teugar Miqyaer naeq-aer jeqgaf gaf-eu maqsmr-a aer sher. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, kar khoerjeq lawr, heugar maqdzaw lar-eu deuq khawf, aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu nar, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler mae de. Aerlaw hawrkhawf ni-eu, laejae-euq tsawrhaq yawf ngaef maqpyeuf-eu khoer-aq, aqdui-euq shuir uqkhov aqguir pardawv naeqlaf siq, jaqlaq pardawv naeqlaf siq, khanqsaer pardawv naeqlaf siq. Aqmeq. Ngar-eu zir jir-awr nae, mirkhanq khoer-anr keuv ngae, shuir uqkhov khoertav aqguir javlor. Ghaqnav dur mirkhanq-anr ngar paq noeq laf ngaejawr, shuir uqkhov khoertav aqguir javlor. Teumirnae aqdui guirdeuv deuv ghaq ngae, Miqyaer gar mr ngae, aer ma, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer daef ngae tiqjawr mrpoeq lafsawq za mae de. Haeqgar maeqhu paw gui ghae kar-eu, yawmuiq khawf maqyanr nar, yawdoer pyeuf-ir nya-eu mae aer sher. Haer ngeur-a laq? Aqjeq-anr noeqmawr nya nawmaf-anr, yawmuiq khawf yawdoer pyeuf-ir nya-euq. Yawmuiq aqjeq yawdoer pyeuf-ir nya laq? Pyeuf-ir nya mae laq? Pyeuf-ir nya-eu jeq mir-a arlawq. Tiqjeq nar noeqmawr lar mir-a laq? Yawmuiq gar nae yawdoer pyeuf-ir nya-euq. Yawjeq majeq tiqjeq aer ma. Ghaqnaq naq-eu yawmuiq mae laq? Yuf-eu teu yawmuiq mae laq? Haer maqngeur nar, ghaqnaq maqnaq ni yamr maqnga laq? Ghaqnaq maqnaq ni mr-eu tsawrhaq taef-aer yawbymr laer yasawr maqngeur-a laq? Ghaqnaq naq-eu yawmuiq mae laq? Yawmuiq mae de. Ghaqnaq naq-eu gar taqhaw teq. Ghaqnaq ya naq-eu mirnae yawlaeq nya laer taqnoeq. อย่ารู้สึกผิด. Ngar arhu, ngar heulof noeqlaeq haw mirnae aer le. Yawbymr nar, ghaqnaq maqnaq ni mrcoer-eu, aer ma, heulof noeq-eu maqngeur-a, maqngeur-a. Uqcif paw yuf yamq-anr yuf-awq. Teu-aq, sawr muiq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Ghaqnaq naq-eu aryamq dzeurlaf ngaejawr-anr arlawq, ngaq li ardov naeq-aer ba Partaya-anr gha-ir ma. Ghaqnaq naq-ir-eu nar, arhu balof-aer yawdoer nga laer aerlar gar mqpar guv ma, mqpar guv ma. Teumirnae ghaqnaq naq-eu aryamq-anr yawdoer nga laer maqmr nanr ni can nga laer aerlar gar taqpar geuf. Aerlaw hawrkhawf, ghaqnaq naq-eu teu yawmuiq mae. Aerlaw hawrkhawf aqjeq-aq, ghaqnaq ardzaeq-aer naq dzeur nar jeq pyeuf-ir-a. Ghaqnaq naqle-awr nae วันเสาร์ taef-aer maqngeur, วันอาทิตย์ taef-aer maqngeur, jawrnan dzeur tiqnan-anr keuv, nyiqnan smqnan-anr keuv naq keuv nar, yawmuiq mae laq? Khoermae, yawmuiq khawfni ardzaeq dzeur nar, yawdoer jeq pyeuf-ir-eu. Nar yawjeq yawq-anr aqjeq par noeqmawr lar nya nawq. Ghawqshaq gaq-eu yawmuiq mae laq? Ghawqshaq gaq-eu mirnae coeqler paq-aer maqjanr-eu yawmuiq mae laq? Aerkhawf, ghawqshaq gaq-eu laer aer-awr nae ngaeq paq-aer maqghae ngae, ngaeq paq-aer ghae ngae maqngaeq-eu yawmuiq mae laq? Maqmuiq-a de. Aerkhawf tiqpov tiqghaq or heugar bi cawba lar-euq nuima arnavni muiq maqsiq. Nar yaerbof dzawzaq deuq arbawr tur-aq le. Arbawr tur nar nymr paw daele nga laer-aq, arcav nae laer heu taef-aer ghae paf nga lawr. Aqyawf-aq, purama khawf ngeur, saqlaq khawf ngeur mirnae siqnya nga. Arcav teu arbawr teu bawr coq-ir nar maqghaqler-a laer hawmawr nga le. Nar aerkhawf aqyawf aer nar zaqdeuq-anr coeqler gar guv nya jeq lawr. Zaqdeuq-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae maqaer naeq-a jeq. Arbawr khoerbawr turler nae gaq ghae ngae-aq, nyiq ghaq uqduq gar paef-a. Uqduq gar paef-aer taef mirnae maqgar zif khoer maqgar saef-euq mirnae. Nar teumirnae haeqsher, ghawqshaq gaq-eu khoer ardzaeq dzeur-iq nar, maqmuiq nga arlawq. Ghaq baf baf-awr nae khoerdeuq lof-aer gmler-euq lof-aer par dur-ir beu. Teumirnae De khoerjeq, naef saqdaq murjur heu mae. Tsawrhaq heu-aq, maqkeuv lar mirnae aerkeuv ma. Tsawrhaq heu-aq smq yaw aqtsawr-a laer aer ma nga arlawq. Smq yaw aqtsawr aqjeq jeq-aq, yawkuir pov, yawsar tov, yawkawr-aer geufmawf mae laq? Hawqdzaq-eu teu yawmuiq mae laq? Maqdzaq-awq ghaq maqngeur laq? Yadzaq mae-iq, yadzaq mae. Aerkhawf ni hawqdzaq-eu, dzaq-eu dawr-eu teu yawmuiq lawr khawf ni, ngar dzaq mawf ngae maqya dzaq nar, ngar dzaq mawf-eu jeq maqya dzaq nar, maqgeuf laer aernar khoer yawmuiq mae laq? Sanqpaq Yeqsur-aq maqdzaq ni 40 mir 40 nan dzardzaq sheuq-aq. Tiqpov, ngar dawqmaeq maeq-eu khoer 12 laf taf tiqpeu dzaeq-ir-aq le. Nar, gar narkhanr paw aqbur tiq ghaq jawr jawr-a le. Aqjeq bur aqjeq tiqjeq maqjav. Nawr maqaer nar, maqgeuf maqgeuf laer khoerghaq aernaeq-a sher. Aqjeq aer nga dav-eu teu hawq maeq maeq saef shir mir-a laer aer nga laer. Tiqpeu dzeur-ir taef de. Tiqnav tir dzeur-ir taef. Maeq saef shir mir-a jeq ngeur gar aer mae laq? Teunav nav shir-a laq-aer tiqpeu dzeur-ir taef. Tiqpeu laf tiq laf khawf, tiq laf aer le laf tiqnan khawf, tiqnan aer le laf 40 nan khawf maqshir-euq. Tov tiqpeu dzeur-ir nya laer shir shaw-iq mir-a laer. Bidzaq ma pur bidzaq ma. Aerkhawf aqshir gar maqkeuv-a haeq teu mae. Dzaq-eu teu yawmuiq mae. Aerkhawf dzaq mawf-eu jeq, dzaq mawf-eu yamq-anr dzaq mawf-eu lof-aer maqya dzaq nar, nuikhanr maqshir nar haeq khoer mae. Shiqshaq jir-euq lanrjuq pafler-euq naef saqdaq murjur jur gar pafler-euq. Aer ma, yawkuir pov, yawsar tov uqshoe ghaqnaq naq-eu aer ma lawr laq. Ghaqnaq naq-eu yawmuiq mae. Aerkhawf ghaqnaq naq-eu ardzaeq dzeur nar aqjeq laer, nymr gawq yawdoer doer-ir-a. Yawkawr-aer geufmawf-eu teu khawf ni-eu, iqnan-aq yawkawr-aer geufmawf-eu aryamq maqkeuv lar nga laer arlawq. Arhu-aq yaciv shaqjir dzaqle laer aernar, yawawq mae laq? Awq mae-a, yaciv yatae-ir nga teu arlawq. Yadiq saef-eu nga, yaciv-eu nga, yapyav-eu nga, yadeuv tm nga, yacaf-eu nga, naqliq arlaf arlaf-anr nae, nar iqnan-aq aqjeq-a, ไก่ย่างห้าดาว ไก่ทอด KFC jav mirnae tiqkhaeq larkhaeq taef-aer khoer yawkawr-aer geufmawf-eu khoer anrler nae, yawqjeq navluf tov kawr taef-a laer noeq nae geuf nya mae-aq? Maqgeuf nya. Guiqlanq saflar paw jir-eu tiqpov dzawle-eu naeq-aer saqlaq saqlaq ma geuf nya lar nawr nmr aqsur aqshar-eu lawq. Maqngeur-a, maqngeur-a. Teumirnae maqya taeq nga. Arlawq khoerjeq teumirnae, teumae smq yaw aqtsawr laer tiqpov par-ir jeq. Murjur jur larluf-a de aqdui-anr nan-anr nae nan-anr nae aqdui maqyanr nar, smq yaw aqtsawr-anr heu paf le mae. Lafnoer heu smq noer cawqdov laq. Ardanqbae yaw aqjeq laer, yawkuir pov, yawsar tov, yawkawr-aer geuf. Maqsiq nawr aqgeu yaw-anr aqgeu yaw-euq lanrjmq-anr pafler dzaeqdzaeq nya-eu. Yawkuir laq, maqngeur nar yawsar laq, maqngeur nar yawkawr laq, aqgeu ma. Taq aer taq aer aqcawq siqnya-ir-a. Aqdui yawqha mawrdo hawr Miqyaer siqnya-awr nae arlawq lawq-aer deuv ghaq kar-euq. Aqmeq. Khoerjeq aerkhawf ni tiqdzerdzaq aernar, yawqha yawqha aerdov-aq arcuiv aqghaq dzaeq mae, aqcawq nae bi toeq navmaqtser. Aqcawq nae toeq nar coeqlar dzaeq nya teu maqngeur-a. Teumirnae aerdov-awr nae aer ma ngar, aer ma, smq yaw aqtsawr heu ghaq le. Teumirnae tiqdzerdzaq aernar, maerjuir teu khawf teu smq yaw mae. Murjur khawf teu smq yaw mae. Te, nawr maerjuir, maerjuir teu nar beu yawkuir dzaq mawf-eu, yawsar geufmawf-eu, yawkawr-aer geufmawf-eu maerjuir teu lawr. Nar naef saqdaq jir yawkuir dzaq-awq, yawsar tov-awq, yawkawr-aer geufmawf-awq laer jaceuq lar-eu baqdanae nae haeqgar pafler-eu mae. Arlawq ngaq juif kalar-eu lof-aer aqdui-anr kapaf lar-eu maqsiq. Iqnan khoerjeq lawr, uqshoe aer lof-aer dzaqdawr yawdoer maqngeur-a de yawmuiq mae. Ghaqnaq naq-eu teu yawdoer maqngeur-a yawmuiq mae. Nar aqdui arcuiv mrdzaw-awr mrnya lar nar mrkawr lar-eu teu yawmuiq mae de. Aerlaw hawrkhawf nuima taeqtsar anr-awr nae yawqha-euq noeq lof-aer maqza lar nar, nuima paer nar haeq khoermae lanrjur paf ler-eu. Teumirnae, gar tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Uqdzan heu tiq nyiq smr, yawmuiq khawf maqyanr nar, yawdoer pyeuf-ir nya-eu mae. Tiq, yaerbof-euq lafkhoer tser mr-eu, pyaev tser-eu hawr-eu lawqhaw-eu laer aer-eu, heudawq dawqtsuif murjur jur-eu laer khawf anr-eu mae. Aerkhawf, tser mr-eu heu-aq, yawmuiq jeq bidov lar-eu laer tser mr-awr, murjur jur-eu yawqjeq navluf Miqyaer-anr maqghoe ni bidaef-eu laer jaqmyawf myawf-awr, maershuir shuir-eu jeq pyeuf-eu mae. Murjur bijur-euq-aq, iqbax maqngeur-a. Murjur jurlar-eu jeq-anr mrcaw ghae-awr nae taef-aer iqbax pyeuf-eu mae. Khoerjeq, aqdui-anr keuvle-eu teurle-eu shaqzanq teu, Miqyaer-euq dzerdzaq-anr hawnar, Miqyaer aqdui-anr tser mr-eu jeq khawf pyeufnya mae de. Aqdui aqyawf-anr arnavni gaq-eu nga. Aqdui aqyawf-anr arnavni jan-eu nga. Aqdui aqyawf-anr arnavni ghoe-eu nga laer, Miqyaer aqdui-anr tser mr-a de. Zaqdeuq sanqbof dzaw-eu aqyawf khof aqyawf arsaq saqlar ngae, สอบครั้งสุดท้าย lof-aer lawr, aqda davler nya nga laq laer, maqsiq iqnan-aq yawqghaq navluf-anr dav maqdavler nya khawf bi davler-eu jeq-aq le. Arhu-aq teu nar maqawq ya-ar lawq. Arhu-aq yawshaq de. Khoer สอบตก nar lawr, maqaer khof nya maqtawf khof nya nar, parbi dzaw pov-a. Nar teumirnae, khoer tser mr-eu khoer-aq, ครู arlawq โรงเรียน pawnae tser mr-awr nae, davler nya nga, dzaw davlef nya nga laer pyaeq-eu lof-aer, Miqyaer khawf aqdui-anr aqda bi davler mawf-eu mirnae, artiv bi gorler mawf-eu mirnae, aqdui jan-eu, aqdui laejae-eu, aqdui nuima keuv-eu teu arnavni anr nga laer, artiv bi gorler mawf-eu mirnae tser mr-eu jeq bi keuvle-a. Daqcoer nga laq, or coer nga laq, jan nya nga laq, sarjax zif nga laq laer Miqyaer-euq dzerdzaq-anr nae de. Nar teumirnae tser mr-eu teu-aq yawmuiq mae aer sher. Teumirnae tser mr-eu jeq keuvle ngae, Miqyaer-anr ngaq-anr aqjeq ghae-eu bi keuvle le laer maqnarhaq khawf ghaq. Miqyaer-anr laer narhaq-awq. Miqyaer-eu, ngar aqjeq ya dzawgeuf la aer sher. Aqmeq. Heugar keuvle teurle-euq gar nae Miqyaer aqdui-anr tiqjeqpaq maeqnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu mae anr mae arlawq. Nar teu beu tser mr-eu nga lawr. Nar lawqhaw-eu hawr-eu murjur jur-eu teu nar, Miqyaer-anr nae lar maqngeur-a de. Oesoe gui maqlawr aqduimaf. Miqyaer-aq tiqghaq-iq murjur maqjur-a laer. Murjur jur-eu hawr-eu jaqmyawf myawf-eu hawr-eu maershuir shuir-eu teu-aq, aqyawf nuinoeq aqyawf tiqjeq-a. Aqgeu gar nae lar-euq tsaq. Naef saqdaq-anr nae, naef saqdaq aqdui-anr murjur jur lar-eu teu, aqdui-anr lawqhaw lar-eu teu, aqdui-anr jaqmyawf myawf lar-eu teu, aqdui-anr maershuir shuir lar-eu teu aqjeq ghae-eu laer murjur jur lar-eu laq? Aqdui-anr lavcawv-eu laer, aqdui-anr lavtsoeq-eu laer. De teumirnae, shaqzanq keuvle ngae tiqjawr aqdui maqghaqler nyani aerma, naef saqdaq murjur jaqmyawf maershuir-anr tawvle nar, haeq khoer mae. Aqdui-anr lavcawv lar-eu, ghaq lavbaq lar-eu, lekeuv paq-aer ghae gar maqlekeuv, za paq-aer ghae jeq maqza nya-eu. Nar murjur jur lar-eu teu yawlaeq mae laq? Murjur jur lar-eu teu-aq yawlaeq maqngeur-a de. Nawq-anr nuima paer lar-eu-aq, nawq-anr nuinoeq anr lar-eu-aq, maqshawr nuinoeq banr anr laf-eu teu khawf maqlaeq-a de. Aerlawr khawf aqmyan laeq-ir la aernar, cantae-iq ngaejawr, cancaw-iq ngaejawr, nuinoeq maqshawr nuinoeq anr lar-eu naeq-aer maqshawr nuinoeq khoer noeq noeq jawr nar, hae, iqbax pyeuf-ir shaw. Nuima tsawqpuq lar ngaejawr paer paer jawr nar, hae khoer mae, iqbax pyeuf-ir-eu. Teumirnae, murjur jur lar-eu teu-aq, jaqmyawf myawf lar-eu teu-aq, maershuir shuir lar-eu teu-aq, yawlaeq maqngeur. Yawqghaq navluf yapuq yamawr mae. Yawqghaq navluf aer-eu-aq, Sanqpaq Yeqsur khawf yapuq yamawr-a de. Khoerjeq Heqbyaer deuvma 4 deuvzaq 15 tiqdeuv gui kar-eu. Heqbyaer deuvma 4 deuvzaq 15, yaerbof-anr tiqkawv lof pan ma. Sanqbof pyawq 654 de. Heqbyaer deuvma 4 deuvzaq 15 heugar, Yeqsur khawf murjur bijur-euq mae laer, arlawq, aqdui lof-aer murjur jur gar yadaq yamawr haw-euq mae. Aerkhawf, iqbax tiqpawf-iq maqanr mr-aq laer aertaq-euq mae, arlawq. Mawr maqlaq, Heqbyaer deuvma 4 deuvzaq 15, sanqbof pyawq kuf yar 54. Mawr nar tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq pirma yawhuiq ghaq-aq, aqdui ghaq baq-eu jeq-anr ghawqshaq maqgaq nya-eu maqngeur-a. Aqyawf khawf, aqdui lof-aer yawqdzer dzaq-anr navluf murjur jur-eu gar yadaq haw-euq mae. Aerkhawf, aqyawf iqbax maqmr-a. Arlawq, arnav muiq-eu yaerbof ardeuv maqsiq. Khoerjeq kawv jawq taq-awr nae boftaq nya taef-a de laer kawv tsaev nya taq taef. Khoerjeq panlar ngae mawr paq-aer arlawq. Aqdui-euq pirma Yeqsur-aq, ghawqshaq maqgaq nya-eu maqngeur-a laer aernar, aqjeq laer aermawf nya. Ghawqshaq gaqnya-eu mae. Aqyawf jir aqdui lof-aer yawqdzer dzaq-anr navluf murjur jur-eu gar yadaq haw-euq mae. Aerkhawf aqjeq laer iqbax maqmr-a. Arlawq, ghawqmya ghaq shiqshaq piluf-eu mirnae laer aerghaq-eu nar, aqjeq ngaeqlar-eu laer ghaenya khoer. Mrlaeq lar mya, iqbax yamr mya laer heulof-aer jeq aermawf-eu bavlar-eu ghae-a. Hae, Yeqsur shiqshaq pi maeq de. Shiqshaq piluf-awr nae murjur jur gar yadaq-eu khawfni iqbax mr maeq laf? Iqbax maqmr-aq. Teumirnae aqdui shiqshaq piluf nga laer-aq, iqbax yamr-eu laer maqngeur-a. Ngaq-euq daefzir aer sher. Shaq piluf nga laer-aq, iqbax yamr-eu laer maqngeur-a. Aqmeq. Teumirnae, aqdui-euq pirma Yeqsur-anr dzawgeuf kar-eu arlawq, murjur jur lar ngae tiqjawr iqbax yamr caw ghae-eu laer maqngeur-a laer. Haeqgar nyiq, Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 14-anr nae 15-anr keuvni tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr. Aqsurghaq maqkaq, murjur jur-eu gar yadaq-eu-aq, yawqha-euq lafkhoer anr-eu maerjuir juir-eu nuima iqbax mr laer aqyawf-anr sheuqghae murghae-eu mae. Khoernar, aqyawf-euq lafkhoer anr-eu maerjuir juir-eu nuima zaq jeuq-eu lof-aer jeuqler-awr, iqbax bidaef le-eu mae. Iqbax khoer huiqlov lar ngae, shir-eu jeq bidaef le-eu mae. Arlawq teumirnae, khoerjeq aqdui-euq maerjuir, khoerjeq murjur jur lar gar, murjur taqjur lar laer maqaer nya nga lawr arlawq. Murjur jur lar gar murjur taqjur lar laer maqaer nya de. Aqjir aqdui-euq uqduq khoertav taqzaw tsaev laer aer nya mae-aq? Maqaer nya. Aerkhawf, aqdui uqduq khoertav aqjir taqzaw tsaev laer maqaer nya lawr hawrkhawf ni, aqdui uqduq-eu khoertav, aqdui uqduq-anr aqjir banq maqbi banq le ni khmq nya mae laq? Taedzae nya mae arlawq. Uqduq-anr aqjir banq taqbi banq le. Aqdui murjur taqjur lar laer maqaer nya. Murjur taqjur lar laer maqaer nya lawr hawrkhawf ni, aqdui maerjuir maqjuir ni aqdui-euq maerjuir heu hmq nga, aqdui dzoeqdzaq yamr-eu aer ma. Yawkuir taef-aer pov-eu, yawsar taef-aer tov-eu, yawkawr-aer geufmawf-eu nar beu yawqha-euq baoq yawqha, aer ma, yawqha navni bijav mawf-eu khoer hmq lawr. Dzoeqdzaq yamr nga, Miqyaer-euq dawq nae maerjuir khoer yayaeq dzae nga arlawq. Oke, maeqhu paw smr-anr gui ghae ma. Tsawrhaqzaq daefle ngae nae aqdaq-euq maerjuir juir-eu aryoeq za-awr, mawrdo yawdaef khawf, saflar-aq Miqyaer-anr maqghoe-eu yawshir-aer daefle-euq mae. Huiqlar ngae, aqdui geufmawf-eu jeq zani, yawqhar yawqha dawqpaeq taq-awr povgeuf-eu mae. Aqdui Kalizaq geuflar-euq khawf, shiqshaq arhu daef haw-euq lof-aer, Miqyaer-anr maqghoe ni daefmawf-awr, maerjuir juir-eu gar mirtsaq hawr-eu saqdaq murjur jurlar-euq mae. De aqdui daefle ngae, arlawq, Sanqpaq Yeqsur maqya hageuf ngae, saflar paw yawshir-a de. Arlawq, saflar paw yawshir. Aerlaw hawrkhawf, Sanqpaq Yeqsur hageuf ngae tiqjawr aqdui-euq saflar daeflar-awr nae Miqyaer naeq-aer tsoftsaf lar-euq mae. Aerlawr hawrkhawf ni, aqdui-euq daefjeq daefkawv, aqdui mr-eu shar-eu heu, Miqyaer-anr maqghoe ni, Miqyaer-anr dawqpae maqtaq ni-eu daefdzaw haw-euq mirnae, arlawq, yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae daef haw-euq mirnae, khoerlof-aer daefnmr laer loflar, khoerlof-aer daefyaef taq-awr nae, khoerjeq-aer yaef-ir, khoerjeq-aer dzaw-ir taq-awr nae, teumirnae, arlawq, yadzaw par yawqhar yawqha Miqyaer-euq dawq maeqtaq-eu lof-aer, oe-anr tiqkawv lof gui ghae ma. Naef saqdaq aqdui-anr murjur jur ngae, myaqmyaq ni-aq, ardzaeq-aer banq-awr laeq-eu, tanrjoe dae-eu, banq-awr joe-eu, tsawrhaq-anr saef-eu, heunav nav-aer huiq-eu iqbax maqngeur-eu, yawmuiq mr-eu garnae ardzaeq-aer irdzeur ni murjur jur-eu mae. Heu-aq, saqdaq tsawrhaqzaq-anr yawdaef-aer pufjaf-eu jeq pyeuf-eu mae. ต้มกบทั้งเป็น laer gaqhaw lawq maqsiq arlawq. Khaqpaq yawdaef-aer pufjaf-eu, khaqpaq teu lawr, irbuir-anr laer nyaef anr ghae nar teuvdov yaf jeq. Aerkhawf, khaqpaq teu ircuf-anr muiqzaq zaqma-anr lawr, ircuf ghawqmyani ircuf yawtsaef danq gar dawv-anr nae, arlawv lawr-aer miqdzaq lafov keuqdov nar khoer bi lmr lar nar, khaqpaq maqcaevdov ni-euq heugar bipuf jaf-eu. Naef saqdaq aqdui-anr zmq-eu aqgeu hmq nae zmq-eu jeq-aq, irlanr nae laq, irtsaef nae, arlawv lawr-aer, teunav nav-aer laeq-eu maqngeur, teunav nav-aer ca-eu maqngeur, teunav nav-aer doer-eu maqngeur, teunav nav-aer dza-eu maqngeur. Arlawq, ardanqbae ngae-aq, yawdoer yawdza maqngeur-a siq, yawmuiq-a siq. Aerkhawf yawmuiq khoer ardzaeq dzeur nar, aqjeq pyeuf-ir-a laer, yawdoer pyeuf-ir-eu. Teumirnae, khaqpaq yawdaef-aer pufjaf-eu lof-aer, naef saqdaq tsawrhaqzaq-anr, Kalizaq-anr pufjaf-eu laer laejae-a. Miqyaer-euq dawq-anr nae kaq-ir nar, arlawq, saflar paw Miqyaer-anr nae ghawq-ir nar, aerma naef saqdaq gar mrluf nya laer maqsiq lar, naef saqdaq miqdzaq khoer puivluf nya laer maqsiq lar, siqlar ngae-aq, naef saqdaq murjur khoer nae pufjaf taq-awr nae, naef saqdaq-euq zaqkhav iqbax-euq zaqkhav pyeuf-ir-eu mae arlawq. Aqgar lafov ngaq 1 Gawrliqtu deuvma gui ma. Ngar yawqjeq nav mrkhmq-eu khawf, yawqjeq navluf-aer gardanr tsoeq-eu maqngeur-a. Ngar yawqjeq navluf mrkhmq-eu khawf, ngar aqgeu jeq-eu baoq uqmov maqkaq maqjawr arlawq. De khoerjeq aqduimaf kawr dawrkhmq mae laq? Dawrkhmq-eu, dawrkhmq mae, dawrkhmq mae. Coke de, น้ำ Pepsi teu aer ma. Dawrkhmq ma laer-aq, yawqnan navluf, yawqbyawr navluf, yawqjawr navluf dawr-eu muiq mae laq? Tiqghaq navnav yawcoer-euq zaqkhav pyeuf-eu mirnae aqgeu gar nae mawrlar? Mawrdo, เบาหวาน pyeuf lar, ความดัน pyeuf lar. Teumirnae mrkhmq-eu yawqjeq navluf-aer gardanr tsoeq-eu maqngeur-a. Mrkhmq-eu yawqjeq navluf-aer yawmuiq laer maqngeur-a. Ardzaeq dzeur-ir nar lawr. De teumirnae yawmuiq nga laer-aq, mrkhmq nga laer-aq, yayan-a. Aerma, dzaq-eu teu maqlaeq-a. Aerkhawf ni-eu dzaqkhmq nga laer-aq maqlaeq-a. Aerkhawf ardzaeq dzaq dzeur nar-aq khoer mae. De khoerjeq yawcoer khawf ngeur, saqdeuf khawf ngeur, teu yawmuiq mae arlawq. Yawkuir mae. Aerkhawf ardzaeq dzeur nar mawrdo-anr coeq-anr deuq-eu lof-aer, arlawq, uqshoe aerkeuv lof-aer haeq khoerjeq yawmuiq khawf yawdoer aqjox pyeuf-ir nya la laer haeq gar tiqkawv lof gui ler ma. Smq pyawq 148-anr de. Yawmuiq jeq tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Yawmuiq jeq ardzaeq dzeur nar, yawdoer jeq pyeuf-ir-a. Aqjeq laer? Yawmuiq jeq ardzaeq dzeur nar, yawdoer jeq pyeuf-ir-a. Arlawq, ghawqmya jeq jav mae, 10 jeq yar jeq heugar 15 jeq aertaq nga de. Yawmuiq jeq khawfni maqyanr nar, ardzaeq dzeur nar, yawdoer jeq pyeuf-ir nya laer. Ardanqbae jeq tiv aqjeq nga. Ghaqnaq naq-eu nymr gawq yawdoer pyeuf-ir nya-euq mae. Ghaqnaq naq-eu teu ardzaeq dzeur nar, nymr gawq yawdoer pyeuf-ir nya. Arlawq, teumirnae ghaqnaq naq-eu ya naq mae, nav-awq, tsaqtsaq ni nav-awq laer bawqtov tov-awr nae nav-awq, teugar taqhuiq-awq, noeqpoeq-awq. Aerlaw hawrkhawf ni-eu ghaqnaq naq-eu taef-aer naq nar, aerma, yawdoer doe-ir-awr nae, aerma, aqdui mrpaq-aer ghae jeq maqmr dovlaf nya. Nyiq jeq tiqjeq lawr, ciqcurni ghae-eu dawq maqngaeq-eu cawq-eu jeq pyeuf-ir-eu mae. Ciqcurni jawr-eu teu yawmuiq mae laq? Ciqcurni jawr-eu arlawq, yawmuiq mae de. Aerkhawf ciqcurni ardzaeq-aer jawr nae ngaeq paq-aer ghae ngae maqngaeq, dzawr paq-aer ghae ngae maqdzawr, aer paq-aer ghae ngae maqaer nar yawmuiq mae laq? Maqmuiq-a de. Uqshoe nga nae janaeq-eu khoer, khoerghaq lof-aer lawr. Aqyawf ghawqshaq gaq-eu mirnae aer khoer ciqcurni jawr ngaq khoer. Nar khoerngae-aq ngaeq paq ghae laf. Arlawq, ngaeq-awr nae aqjox janrpaq nga laer uqduq maqya bi dae paef ni khawf ni-euq khmq nya-eu beu ngaeq law nmr ma lawr. Smr, jirjeuq yur-eu myawqdzaq shuirdzaq-eu jeq pyeuf-ir nya-euq mae. Khoerjeq jirjeuq yur-eu teu geuf nya mae laq? Kalizaq yawjeq maqjeq 10 baf-anr nae zeur-eu gar 12 baf-anr nae anq-eu teu tsaq mae laq? Maqngeur nar maqtsaq-a laq? Maqngeur nar kalizaq mirnae 10 baf-anr nae zeur-aq 10 baf-anr nae ya anq-a laq? Laer aqjox daef-ir nae-euq aqjox dzaq-eu maqlaeq-a de. Jaqmyawf myawf-eu maqngeur-a teu-aq dawrcoeni aernaeq-awq. Aerma khoerjeq 10 baf-anr nae zeur-eu 12 baf-anr nae anq-eu teu-aq, hawlawr, yurlaf-ir poeq heugar anq-eu poeq haeq khoer nga daefjeq daefkawv teumirnae kalizaq jeqgaf yagaf nya lar de. Aerkhawf tiqdzerdzaq-anr ya aer nar jeqgaf gaf nya lar aer nga laer, jaqmyawf maershuir khoer-anr yayanr mae. Murjur jurlar jeq zawr myaq lawr. Arlawq, aqpyur zakhaeq mawrlar nar. Teumirnae de khoerjeq jeqgaf gaf-eu jirjeuq yur teu-aq, nawr taef-aer maqngeur, ngar taef-aer maqngeur, yawqghaq navluf. Teumirnae de ของซื้อของขาย de khoerjeq aqdui khoerjeq lafbuiq hawr-eu taq-eu tsawrhaq maqdur ler nga jeq. Taq-eu tsawrhaq yawqha cawq lar pan nar, yawf ngaef-aer yadzaq taef-a laer noeqtmq nga jeq. Nar lafbuiq tsawrhaq nar, yawqha cawq pan nar, aqcawq navmaqtser poeq khawf ngaq-euq cawq bimuiq bisanr lar le laer noeq noeq-aer อุดหนุน heugar le nga jeq. Maqsiq aqkaqzaq aqgeu hmq-anr keuq laf. Aqjeq-eu dur laf, taq-aer dur laf, laf maqngeur nar lafbuiq-eu dur-a laf. Taq-aer dur-eu, arcuiv yanoeq pov yanoeq par mya mae. Khoerjeq lawr, khoerjeq ngar aer-eu aqdui-eu tsawrhaq, aqdui siqnya-eu tsawrhaq, khoerjeq lawr, tiqpov navnav guiqlanq pyeufnaeq laf-eu khoer beu yawmuiq nga lawr arlawq. Heubywr maqdir-a bidzaq ma, heubywr heupov gharduq-aq, guiqlanq shar ma, Miqyaer guiqlanq shar le laer guiqlanq pyeuf mawf nya laer. Aerlaw hawrkhawf yawqpov yawq-aq, yawqgar yawq navmaqtser par poeq law hawrkhawf ni par bif-awr nae, heugar arpoeq shar myav maqtser par bifnaeq paq par ghae-a. Aqmeq. Nar teumirnae haeq heu yanoeq pov yanoeq par mae de. Khoerjeq ngar aernaeq nya haeq ngar aer, saqlaq nuighaq jir binoeq pov binoeq par mawf mir-a. Tiqghaq navnav aer le, khoerghaq heughaq laer tsaq maqtsov. Khoerjeq dzaqlar ngae, arpov baw-awr nae heupov-aq, bidzaq-eu laer aernae bidzaq naeqlaf-eu yawmuiq taef-a. Aerkhawf yawqpov navluf yawqjawr navluf-aer yawf ngaef-aer yawdzaq ni lar mae teu laer maqbi haw mawf nya. Arlawq khoerjeq ของซื้อของขายของกิน nar, de, bibif-awq, bif taef-a, bif ma, de, yawqpov navluf-aer teumirnae yawqpov navluf khoerlof bi lar nar dzerdzov dav gha jur nya teu arlawq. Maqlar peuq ni par pyeuflar nya. Nar teumirnae khoerjeq yawqha tsawrhaq-anr mar ngar dzaeq อุดหนุน naeq-awq, yawqha tsawrhaq-anr mar ngar dzaeq zeur naeq-awq, yawqha tsawrhaq-anr mar ngar dzaeq cawba naeq-awq. Haeq teu nga, aqcawq mirkhanq huiqlar manrlar-eu arma Irsaqleqlav nuinoeq khawf tov mae. Yawqha tsawrhaq-anr bi turler-eu laer tiqmyav shar gar nyiq myav khawf bif ghae-eu laer khoerjeq-aer nuinoeq khoerlof par anr nga siq. Maqngeur nar haeq teu nga, yawf ngaef-aer yadzaq laer noeq nar pan-euq khawf ni byov-ir aqjeq mirnae byov-ir nga aernar, yawf ngaef-aer dzaq byov jir naeqlaf-eu mirnae. Teumirnae arlawq khoerjeq teu aerma, nymq-ar jirjeuq yur gar aerkeuv-anr tafler-awr nae nar, อย่าเอาเปรียบ laer arlawq. Teumirnae jirjeuq-aq yur nya mae de. Aerkhawf myawfdzaq shuirdzaq-eu jeq-anr khoergar maqya lekeuv nga lawr. Khoerhmq-anr yayanr nga lawr. Yawmuiq mae jirjeuq yur teu-aq. Mrdzaq khawf dawr-eu mirnae yawmuiq mae. Aerkhawf, maqyanr ni-eu pyur-anr ardzaeq-aer gaq dzeur nar aqjeq-a, davmaef maef-ir-awr nae myawf dzaq-eu shuir dzaq-eu jeq-anr pyeufler nar, haeq khoer Miqyaer-euq dawq-anr maqpar saq ni par pyeuf ya de. Oke, smr jeq tiqjeq lawr. Laqkhaq caer-eu maqganr maqyanr-eu jeq pyeuf-ir nya-euq mae. Laqkhaq caer-eu yawmuiq mae laq? Yawmuiq mae de. Laqkhaq caer-eu teu yawmuiq mae. Aerkhawf, laqkhaq caer-eu laer aer nae maqyanr ni maqganr-eu lof-aer pyeuf-ir nar geuf nya mae laq? Maqganr nar maqyanr nga, maqyanr nar maqganr nga laer mawrlar nga lawq. Teumirnae, khoerjeq laqkhaq caer-eu yawmuiq mae de. Guiqlanq dawqmaeq-eu aerma uir yoer lar paq-aer, laqkhaq caer lar paq-aer, aerkhawf aqmuiq muiq-eu jeq maqya bipyeuf-a. Maqganr maqyanr ghae jeq-aer maqya bipyeuf-ir-a arlawq. Oke, ngaq tiqkawv lof-aer pyurshuir pov-eu pyurshuir-euq zaqkhav pyeuf-ir nya-eu mae. Pyurshuir yapov mae, yamr dzaq yakhawf dawr mae de. Aerma yawqghaq navluf aerma daefnya jawrnya ni-euq aerma, dzaqdzaq dawrdawr dm ghaq dm lmr jawrduq jawrzar jav, jawrmuiq jawrsar dov aqjeq gharduq, arlawq aqdui daefnya jawrnya ni gharduq yamr dzaq yakhawf dawr pyur yapov mae. Aerlaw hawr-eu khawf ni-euq pyurshuir zalar gar tsaev-aer artsaev noeqtmq-awr nae khoerpaw irganr ghae nar, maqpar geuf nya. Pyurshuir-euq zaqkhav pyeuf-ir-eu mirnae, haeq ngar khoerjeq mirnan, mirnan nga, mirnan ba Taiwan jawr-eu tiq ghaq naeq-aer ngaeqcawq le-or, aqyawf khoerpaw ir-eu 20-30 khof khawvlar maqjeq nar, aqyawf of lar nar tiqpov navnav ghaq lar taef-a laer-a. Nar haer yaerbof dzawrlar-awr aernar, maqdan jeq-a le saqlor aer-a. Khoerjeq กาแฟชา aqlawr bawq กาแฟ ka nar, aqzaf khawf yaciv khawf cu laer aertaq-eu lan laer, dzawrlar-eu maqdan jeq-a nar, ngar ghaq bifnaeq le. Or, mirtsaq khoertav jav-eu pyurshuir teu-aq maqpov geuf jir coer-a. Khoerjeq arcuiv Miqyaer paw arcuiv laejae lar nar yawmuiq taef-a laer aernaeq nar, aqyawf jir, aqyawf Ngar Miqyaer bae siqnya lar-euq heu. Nawq nae aqseq-aer gar yagaq nar khawf ni-aq, ghaq yalar duidui mir-a. Ghawqmya ngar yawqha nae noeq lor maqdur nya lawr. Nawr aqnymr sanq teugar deuq ngar Jarlif jawr gharduq, naernav naq gar barya narhaq ngae par ghovshaw javlar jeq-a nya, parmar parmar jeq lar nya lawr. Teumirnae, nawq nae aer gar barya gaq-a ghaq, ngaq gharduq nar sarsawr maqpar loq mir-a lawr. Ngaq gharduq nar aqjox nya aernar khawf ni-aq, aqnymr sanq nawr naernav naq gar yagaq ngae-aq, laer ardui-aq laer, teu sharnoeq sharnoeq-aer maqjawr ni-aq noeqcaev mq-aq, ghawqjeq mir-a laer muiqjeq mir-a laer nawr naernav naq gar narhaq ngae, noeqcaev mq-aq, noeqcaev mq-aq muiqjeq mir-a laer lof-aer ghaq maqyur yur ya nya saqlaq-awr de. Teumirnae aqnymr sanq khawf ni-aq, yir baw nar lawr, Miqyaer nuima tsaq-awr nae yir baw-awr nae yawdaef yadaef keuv-eu taf nar, ngar Jarlif jawr gharduq maqnoeq caev coer nya saqlaq-awr de laer ngar nawq-anr bae, gar nawq nae heumya pov ngaeqcawq lar-euq heu lor lor ghae nya laer maqnoeq caev coer nya laer, ngaq miqyaq nar jeqzaq maqbi cu mawf-a saqlaq-awr de. Marmar-aer nar, nawq nae naernav naq-euq lof-aer, aqgeu gar can khawf Miqyaer gar mr khawf yawqha nyiq jir aqnyir jir-a tiqkawv lof can mawf-a laq. Ngaq miqyaq nar lawq, teubaw jir bae byawq mawf-a ngaq miqyaq nar. Teumirnae, iqnan nar ngaq miqyaq aer gar khawf ni-aq, geufmar laf aernar geufluf ma tov khawf ni-aq, haqngeur jeq laer maqgeuf jir-eu baqda bar nae, yawqha khawf yaqmiq yaq-aer bae aer-eu nar, yawqha khawf ni noeq noeq-eu arcuiv jeq baqda bar nae laeq mya laf laer nar khawf ni-aq, laeqjeq jav mya saqlaq lawr. Teumirnae, aqnymr sanq nawr lof naernav naq-eu ghaq yalar uqduq yawqha khawf ni-aq, jawrgeuf jeq jav mya laer nawr aer khawf tsaq duidui mya laer Jarlif jawr gharduq nar ngar khawf ni-aq, iqnan taf nar noeqcaev ma saqlaq-awr de. Ngar khawf ni-aq, aqnymr ngaq nae aqseq-aer heu pov nawr yagaq nar ngar sarkir kamq mq jeq khawf pyeuf ma. Ngar Jarlif jawrlar ma laer noeqcaev ma. Nyiq jir aqnyir jir-a lawr, nyiq jir aqnyir jir-a jawrlar ma laer, nawq nae naernav naq-eu lof-aer lawrbawq hawr kapyaev gharduq nar, armyav taef-aer bidzaq naq khawf ni-aq, Miqyaer gar mr gar laejae ngae keuvle nae, cawv-ir jeq jav khawf, teq-ir jeq jav khawf ni-aq, nawr naernav naq gar yagaq-a nae gar yagaq-eu nar aqjox nya aernar ngaq-anr ghaq yalar nar, laer nawr aer lof-aer ngeur mya laer tsaq mya laer, yawqha pyurshuir pawdzer dzaq-aer bae aernar khawf ni-aq, aqyawf jawr-eu nar yalar nga laer taef maqya noeq nga laer, yasmr jeq khawf jav nga laer, yawqha taef saq maqngeur nga lawr beu laer, aqcawq khawf laejae luf nga laer, aqcawq khawf saqluf nga laer, heulof-aer par ghovshaw-ar nya, ghaq tiqtiv parya jeq-ar nya saqlaq-awr de aqnymr sawq nawq-anr bae, heulof bisiq bigaq jeq pyeuf ma. Ngaq gharduq nar, aqjox nga aernar khawf ni-aq, ngaq gharduq nar ngar Jarlif jawrler ma laer, nyiq jeq javluf Jarlif jawr-ar ma laer, heunav ni noeqcaev taf nar ya civ. Aqmeq. Ardanqbae ngae, or, aqzaf heulof cu-eu, yaciv-eu myavni cu-eu laer aer ja. Aqcawq mirkhanq-anr 20, 30 khof mr-ir-euq nar, ghoflar-eu laer ghae ma laer-a. Aerkhawf ni-eu, noeqtsaev-awr nae dzawlar ma jeq. Za-eu cuiv le lawr khawf, aqzaf yaciv-aq maqcu ni lawrbawq kaffae ka-awr nae za-eu cuiv le-eu khawf, Miqyaer-anr sharpov lar ma laer aer mae. Aqmeq. Nar teumirnae nawmaf-anr jaceuq ma de. Nawmaf heugar dzaw-awr nae arpoeq bif bif-aer laejae-eu dzaw-eu Miqyaer pov-eu mirnae-euq, aerma, aqyawf ghaq navluf myawq-anr myav ngaeq jav mae laer heulof-aer aer toeqmaeq naeq ma. Arlawq teumirnae, pyurshuir yapov mae, yamr dzaq yakhawf dawr mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr pov-eu aryamq cuiv-awr Miqyaer maqya pov nar, haeq khoer mae. Yawmuiq gar nae aqjeq pyeuf-ir-a laer, yawdoer pyeuf-ir nya-eu. Ok, ngaq kov jeq tiqjeq tiqnyiq smr. Yawkuir-anr gaq-eu khaqmae-euq zaqkhav pyeuf-ir nya-eu mae. Smq yaw aqsawr nae ardanqbae jeq aqjeq laer, yawkuir pov, yawsar tov, yawkawr-aer geufmawf-eu. Teumirnae, khoerjeq dzaqyaq-anr dzaq-eu yawkuir dzaq-eu teu yawmuiq mae de. Khoerjeq dzaq-awq dzaq-awq. Aerma maqdzaq-aer taqghae tiqghaq nav tsawrtsoer-aer dzaeq-aer tsoer-awr nae-euq yawkuir maqdzaq puq-a le. Aerkhawf tiqghaq nav nar yawqjawr nav-euq yawkuir dzaq laer aer par pov khoerjeq ardzaeq dzeur-a lawq. Ngaqli yawzaq-anr ngae, khoerjeq gar Central ir nar, aqda, aqgeu gar dzaq-ir nmr laer aernar, Sizzler laer taef toeq-a le. Sizzler nar khoer-aq, tiqghaq ghawqmya yarbaf jir-a khoer-a lawq. Nar teumirnae, aqli-or aernaeq yawqbymr navluf teugar maqdzaq khmq ma laer, maqdzaq khmq. Aerma khoerjeq มันจะไม่พิเศษ lawr, maqpoeq maqlawq lof-aer pyeuf-ir-a laer, teu gar ngae-aq, วันเกิด ngae laq, ปีใหม่ ngae laq, nawr dzawjir ngae laq laer dzaq mif-a laer nar, laer. Heulof nar พิเศษ mae arlawq. Teumirnae aerma yawkuir taq dzaq laer aer maqngeur. Aerkhawf yawqjawr navluf-aer yawkuir taef-aer pov nar haeq teu mae. Maeqlar-euq zaqkhav, mqmav-euq zaqkhav pyeuf-eu. Teumirnae irnov ghanr hawq dzaq ngae, cif hawq dzaq ngae, teunav nav-aer maqkuir khawf laqkhaq maqcaer maqghae. Aqmeq. Aerma aqjeq mirnae aernar aqduimaf Miqyaer-euq zaqkhav le, mqmav-euq zaqkhav maqngeur, maeqlar-euq zaqkhav maqngeur. Aqmeq. Ok. Nar, shif tiqnyiq smr, yawqha-anr lavsav-eu, yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu, yawqha mawrdo-anr lavsav-eu yawmuiq mae de. Teumirnae, aqbur deuq khawf muiq-ar, aqli deuq khawf muiq-ar, maqsiq. Ngar arcuiv lavyav maqsiq. Kalizaq geuflar nar arcuiv hawmuiq dzaeqlar le. Nyiq ghaq smr baq lawnmr-aer jan mya. Laqkhaq caer dzaeqlar-eu mirnae yawbya bya dzaeqlar nar, lavsav nya dzaeqlar nga lawr. Yakhawf dawr khawf maqdawr ni pyeuf-ir-eu beu, cirpaq dawr khawf maqdawr ni pyeuf-ir-eu beu, aerma, uqcif cif le khawf dawqdae maqgha ni, tiqdaev ya yuf daev mirnae, myavpyawq lawr. Mrtanr taq-anr nae ghawqdoer doer-eu lof nargawr baw-eu lof khoerlof maqpar pyeuf-eu beu. Aqmeq. Aerma, guiqlanq sharler mirnae nuisar za laqkhaq caer jeq byanlar-eu mirnae, nar, uqduq jir kavjur nyalar-eu mirnae, tsaqtsaq ni, aqbur deuq de ya lavsav mae, ya lavsav mae. Aerkhawf tiqdzerdzaq-anr parya aernar, yawqha mawrdo taef lavsav gar khof gha-awr nae uqduq tanqnymr davler-eu maqdan, janrghae-eu nuima huiq-eu jeq pyeuf-ir, myavnuiv yaeq, narmaer yaeq, aqjeq jeq yaeq nar, khoer mae. Nargawr baw nar yayaeq mae de. Aerkhawf nargawr maqbaw gar yaeq baw-eu deuq jir par jawr-a siq. Aqlawq teumirnae, khoer nga, aerma yawqha mawrdo lavsav-eu teu maqyanr nar ardzaeq dzeur-ir nar maqmuiq jeq khawf par pyeuf-ir nya laer. Yaeq tiqkawv lof-aer, yawqha-anr yawqha nuikhanr shir-eu nuima huiq-eu คือความมั่นใจในตัวเอง arlawq, teu yawmuiq mae de. Yawqha-anr yawqha yawduq baw-eu teu yawmuiq mae de. Aerkhawf yawqha-anr yawqha nuikhanr ardzaeq-aer shirdzeur-awr nae nuima huiq jeq pyeuf-ir nar maqpar muiq-a. Aqcawq-anr hawteq khoerghaq heulof-aer ngaq lof maqkeuv-eu beu, heughaq heulof-aer maqlaejae beu, khoerghaq heulof-aer nga laer hawteq-eu jeq pyeuf-awr nae, yawqhar yawqha nuima huiq nar khoer maqmuiq-eu jeq par pyeuf-ir nya arlawq. Ghoe tiqkawv lof-aer, dawqtsaf dawqdzawr mr-eu, jabu jadoer-eu jeq pyeuf-ir nya-eu mae. Arlawq garkawv dawqdzawr mr gar tiqpov nya, jadoe-eu jeq khoer terghanr dawv-anr ghae-iq, jadoe-eu khoer terghanr dawv-anr ghae nar aqjeq pyeuf-ir nya. Jadoe-eu doe-eu khoer terghanr dawv-anr nar, doe-eu, jadoe-eu khoer jadoer-eu jeq pyeuf-ir nar maqpar geuf nya mae. Arlawq teumirnae dawqdzawr mr-eu teu garkawv janaeq-eu teu yayanr-a de, jabu jadoer-eu jeq-aer maqya pyeuf ni lawr arlawq. Oke tser, yanr-eu guv-awr maqjan-eu, yanr-eu teu yawmuiq mae. Aerkhawf yanr-eu teu ardzaeq dzeur nar aqjeq pyeuf-ir-a laer, guv-eu jeq pyeuf-ir-a. Yawbi jeq maqjeq, garma-anr aerdov-ir ngae lof-aer yanr de laer aer nae, or, yayanr nga, garma-anr taqdov-ir laer tov geuf nya mae-aq. Laer garma maqdov-ir-aer, khoergar nae heugar aqjox-ir keuv nya, heugar nae khoergar aqjox-ir keuv nya-awr nae, garma maqdov-ir-aer yadov-ir mae arlawq. Aerma, khanqlanr lar-eu jeq aerma yayanr jeq jav mae. Yayanr jeq jav mirnae yayanr mae. Aerkhawf yanr nga laer-aq, guv-eu jeq maqya bipyeuf-ir-a. Khoerjeq panic attack laer nga lawr. การโจมตี nymq-mr nargawr teu myaqlar duidui luf-a. Ardzaeq-aer guv-ir-eu arlawq. Teu ardanq bae gar nae-aq, teulof-aer yawdoer jeq tiqpov taef-aer tov dovlar maqnga. Yanr-eu laer aer teudawq nae ระวัง laer aer gar nae, aer gar nae ardzaeq dzeur nae guv-ir-eu tsawq guv-ir-eu jeq, pyeuf-ir-eu jeq khawf pyeuf nya nga laer aer nga aqcawq arlawq. Teumirnae de yanr-eu-aq yayanr mae aer-eu. Aerkhawf guv gar maqya keuv-a. Naef saqdaq-anr yayanr mae laq? Yaguv mae laq? Maqya guv-a. Naef saqdaq-anr taqguv, yayanr mae. Aqyawf murjur jur lar-eu mirnae lawr, jaqmyawf myawf lar-eu maershuir shuir lar-eu mirnae yayanr mae. Aerkhawf ni guv-eu jeq taqbi pyeuf-ir. Tser tiq, yawqha-ar yawqha yawduq baw-eu aqcawq-anr maqnoeq keuv. ถ้าคนมั่นใจเกินร้อยนะ ไม่แคร์ ไม่สนใจความรู้สึกของคนอื่น arlawq. Yawqha-ar yawqha yawduq ardzaeq-aer baw dzeur nar, aqcawq aqjox-aer sharnoeq la, aqcawq-euq nuima-anr aqjox-aer noeqler-iq jeq la laer maqshar noeq nar-aer khoer mae. Ghawqshaq maqgaq nya-eu lof-aer parpyeuf-ir nya gar ya. Tser nyiq, nuima paer-eu tsawqpav lar-eu, nuima paer-eu teu maqyanr nar, khoerngae heungae khoerjeq-eu jeq maqsiq larni tsawqpav lar-eu jeq pyeuf-ir nar-aer khoer maqpar geuf nya de laer, nuima maqpaer-eu aqsurghaq jawr le. Aqlaf maqbaf dir-eu tsaq mae, yawqghaq navluf paer paer mae arlawq. Aerkhawf nuima khar paer-eu lof-aer aqdui maqtsawqpav lar. Aqmeq. Khoer tsawqpav lar nar aqjeq-euq shaevdzeuf mawrlar, arner zaqnanq-eu shaevdzeuf mawrlar mae. Zaqnanq-aq, nuima paer nar teunav nav-aer maqya tsawqpav lar, teunav nav-aer maqya ngoer-a laer maqsiq nya. Mirnae tsawqpav lar-awr ngoer khav lef mae. Aerkhawf aqdui noeqnya lar-euq mirnae, aerma nuima paer nuima maqsar law-awr khawf, yawqha nuima-anr ghaqler jeq jav-awr nae yawqha nuima-anr dzoeqdzaq mrnya-eu mirnae, tsawqpav lar gar maqbi keuv arlawq. Teumirnae nuima paer-eu teu, nuima paer jav taef-a laer aertaq yaerbof lafkhoer. Aqmeq. Aerkhawf, khoergar maqya jir nga lawr. Nuima paer nya taef-a. Aerkhawf iqbax taqmr laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Iqbax mr-eu gar tsawqpav lar-awr nae aqkuir aqlaf keuv maqngeur nar, maqmr paq-aer ghae jeq mr gar maqya bi keuv nga lawr arlawq. Tser smr, ghawqshaq hawr-eu ghaq baf baf-eu. Haeq ngar uqshoe ardanq bae ngae, aerma ผู้รับเหมา khoerghaq, aerma saqlaq khoerghaq garkawv aerkeuv ma. Aqyawf zaq, yaerbof dzawzaq-anr ghawqshaq gaqnya laer maqaer-euq khoer-aq, yaerbof dzawzaq nyiq ghaq-euq uqduq uqgar paef-a duq khoerjeq duqkhanq khanq khanq-anr jawrgar lawr, ห้องน้ำ duqkhanq khanq khanq-anr jawrgar duqgar paef-a. Maqga saef mirnae maqgar siq. Teumirnae ghawqshaq gaqnya laer aer-eu teu tsawrhaq-anr guv-eu jeq pyeuf nya maqyanr nar. Teumirnae ghawqshaq gaq nar parya aer nga teu. Aqmeq. Aerma gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-aer sher. De, ghawqshaq gaq-awq. Aerkhawf ngaeq paq-aer ghae jeq maqngaeq-aer taqghae. De teumirnae, nawq-euq zaq-anr khawf muiq-ar, aqdui siqnya-eu cawq-anr khawf muiq-ar. Aerma aqdui Miqyaer-euq dawq siqnya ma lawr. Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-eu lof-aer aqdui yawzeu baw-eu lafkhoer, gaq-eu lafkhoer yangaeq mae de. Coeqler jeq-aer beu maqya mr nga lawr. De khoerjeq Miqyaer dawq zmq ngae nuinanq nuiyu anr nae, aerma, coeqler jeq-aer maqngeur, yawzeu baw-eu jeq-aer gaq ma laer bisiq nya-awr nae ngaeqnaeq-awq. Arlawq, maqngeur nar khoer ghawqshaq gaqnya laer aer-eu khoer, aqdir ghawqshaq gaq-eu maqngeur-a, aqdir ghawqshaq gaq-eu maqngeur khoer jaqmyawf pyeuf-ir-a. Ghaqbaf baf-eu jeq, aqyawf mrlaeq-eu khoer mrlaeq caw-eu jeq-aer bi mrlaeq-eu gharduq ghaq bif-eu lof par dur-ir-a. Arlawq, 14, jadoe, jakeuv, jabu, jadoer-eu uqshoe aer-eu lof-aer arlawq, jadoe-eu, jakeuv-eu teu maqyanr nar, jabu jadoer-eu jeq pyeuf-ir nar maqgeuf nya. Yayanr-a de, jabu jadoer-eu teu-aq, Miqyaer-euq zaq-euq shaevdzeuf maqngeur-a. Arlawq, naef saqdaq-euq shaevdzeuf pyeuf-eu mae. 15-anr tiqkawv lof gui kar-eu, yawzif yawkhaq ghawqshaq maqgaq-eu, arlawq, yawghanr yawdeur yawkhaq teu yawmuiq mae. Aerlawq, hawrkhawf tiqdzerdzaq-anr aernar, ardzaeq dzeur-eu nar, aqcawq-anr ghawqshaq maqgaq-eu lof-aer maqya bipyeuf-ir ni-eu aqdui yayanr-a. Arlawq, mirnae teu yawmuiq gar nae yawmuiq jeq teu yawdoer maqya bipyeuf-ir ni yayanr nga. Arlawq, haeqgar maeqhu paw par ir ghae ma. Guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-eu aer sher. Khoerjeq tsawrkhof hawr-eu tsawrkhav teu aqyawf tiqjeq mae laq? คนมีอายุกับความเป็นผู้ใหญ่ aqyawf tiqjeq mae laq? Maqngeur-a de. Tiqjeq-aq, maqlaejae khawf aqyawf yawf lar mae. Tiqjeq-aq, laejae-awr nae dzawgeuf-awr nae taef-aer anrlar. Aqgeu hmq aqgeu jeq-aq, aqyawf yawf lar-eu aqgeu hmq-aq, tsawrkhof teu hmq-aq, maqbi lar mawf khawf parlar siq arlawq. Nar aerkhawf tsawrkhav khavlar-eu teu hmq-aq, bi lar mawf khawf maqlar-eu ni jav nya. Bi lar le laer nar, ya laejae-a. Arlawq, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae ya laejae-a. Teumirnae tsawrkhof hawr-eu tsawrkhav maqdur ler-a de. Tsawrkhof khawvlar-eu khawfni aqner zaqnanq lof pyeuf nya mae laq? Pyeuf nya. Hae iqnan Kalizaq geuf-eu 30 40 khof khawvlar ma laer aerkhawf ni-eu, Miqyaer-euq dawq maqsiq nya. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae maqtaq nar haeq khoer mae. Guiqlanq saflar paw-a lof-aer. Teumirnae de aqdui tsawrkhof khawvlar-euq naeq-aer tsawrkhav khavlar ni ya laejae mae. Arlawq, yaerbof lafkhoer smq shaev birtaq, zaq, zaqguq hawr-eu aqda aer sher. Saflar paw-euq de. Maqsiq, nawr maqya aerdov laf-a. Aerkhawf sharnoeq hawsher. Nawr aqgeu tiv-anr jawr-eu jeq nya. Aqda aer ngae beu tsawrkhav khavlar-euq gar aer nga lawr lawq. Zaq, zaqguq hawr-eu aqda aqma, ngeur nar tsawrkhav. Aergar yaerbof tiqkawv lof gui ma. Heugar bof-anr taq gar arlawq. Guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-eu heu, 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 12-anr nae 14-anr keuvni nga. Tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Ngar gaq-eu zaqdeuq-or, Kali-euq tsawrmyanr baqdanae nawmaf-euq iqbax-anr pyaeqnaeq-euq mirnae, sanqbof bofanr lef-euq ma. Aqda deuq-or, nawmaf ardanq bae ngae nae daefluf-eu ghaq-anr siqnya-euq mirnae, sanqbof bofanr lef-euq ma. Zaqguq deuq-or, nawmaf aqcawq yawcawv ghaq-anr ghaqler-euq mirnae, sanqbof bofanr lef-euq ma. Ngar gaq-eu zaqdeuq-or, nawmaf Aqda Miqyaer-anr siqluf-eu mirnae, sanqbof bofanr lef-euq ma. Aqda deuq-or, nawmaf ardanq bae ngae nae daefluf-eu ghaq-anr siqnya-eu mirnae, sanqbof bofanr lef-euq ma. Zaqguq deuq-or, nawmaf ghaqkhav-eu mirnae, ngar nawmaf-anr sanqbof bofanr lef-euq ma. Miqyaer-euq dawq aqmyanluf nawmaf-euq lafkhoer anr-awr, nawmaf yawcawv ghaq-anr ghaqler-euq mae. Aqmeq. Teumirnae smq shaev aertaq, zaq, zaqguq hawr-eu aqda, aqda nar beu tsawrkhav khavlar-euq gar aermawf nga lawr arlawq. Aerkhawf, aergar yaerbof lafkhoer boftaq-euq nar, zaq, zaqguq, Aqda laer maqngeur-eu, aqjox boftaq nga. Zaq, aqda, zaqguq. Zaq, aqda, zaqguq laer boftaq nga. Haer, boflaef-eu paq nga-iq. Boflaef-eu jeq-a laq? Aqjeq mirnae aqdui ngaeq-eu lof-aer zaq, zaqguq, aqda laer maqngeur-eu, zaq, aqda, zaqguq laer boftaq-euq jeq nga. Boflaef-eu jeq-a laq? Boflaef-eu maqngeur-a de. Aqjeq laer maeqnaeq laf nga aernar, zaq teu zaqguq pyeuflar ni-aq, aqda nae yabi sheuqghanr yabi sheuqbymr ma. Aqjeq laer laer, zaq teu zaqguq pyeuflar ni, aqda nae yabi sheuqghanr yabi sheuqbymr ma. De teumirnae, hae, Kalizaq, uqshoe aer-eu lof-aer, Kalizaq geuflar 30 40 khof khawvlar-eu ma laer aer khawf ni-eu, aqjeq mirnae zaqguq maqguq lar la? Aqjeq mirnae tsawrkhav maqkhav lar-eu la? Aqjeq mirnae zaq taef pyeuf pyeuf-eu jawr la aernar, aqda deuq saflar paw-euq aqda aqma deuq zaq-anr maqsheuqghanr maqsheuqbymr-eu mirnae zaqguq maqguq lar nya, aqda aqma maqpyeuf lar nya. Teu ur lar mya ma. De teumirnae, iqnan-aq, aqduimaf heugar jawrluf-eu heu, zaq pyeufluf-eu law hawr khawf ni-eu, zaqguq pyeuflar-awr nae, maeqhu paw-aq, saflar paw-euq aqma aqda yapyeuf mae de. Aqmeq. Teumirnae, bisheuqghanr bisheuqbymr-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawr khawf aqcawq-anr yasheuqghanr yasheuqbymr mir-a. De teumirnae, zaq, aqda, zaqguq laer aertaq-eu teu-aq, zaq teu zaqguq pyeuflar ni aqjeq laer, aqda nae yabi sheuqghanr yabi sheuqbymr ma. De teumirnae, hae iqnan aqdui tiqghaq sair tiqghaq, tiqjo sair tiqjo yasheuqghanr yasheuqbymr ma. Maqngeur nar, hae gar dzeur laf ngae lof-aer, Kalizaq ma laer, Kalizaq geuflar-euq 30 40 khof khawvlar ma laer aerkhawf ni-eu, Miqyaer-euq dawq-anr maqsiq nya. Miqyaer-euq dawqmaeq taq-eu lof-aer maqdaef caw, guiqlanq saflar paw arner zaqnanq lof-aer tov lof-aer jawrgar yamawr-a. Teumirnae, aqdui Miqyaer-euq dawq yadzaw nar, zaqguq guqlar-awr saflar paw aer ma. Saflar paw aqma aqda pyeuflar luf ma. Aqmeq. Nar teumirnae aqdui saflar paw-eu zaqnanq deuq-anr, zaqdeuq-anr yasheuqghanr yasheuqbymr mae. Saflar paw, arlawq, haegar maeqhu paw gui ghae ma. Maeqhu paw de, tiq, zaqdeuq, saflar paw-euq zaq, Miqyaer iqbax pyaeq-eu jeq za-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Aerkhawf, saflar paw tsawrkhav maqkhav lar-euq mirnae, jan-eu ghaq maqkhav-aer guvnya-awr, jaqmyawf-anr tawvler-eu yawkawr mae. Teumirnae zaqdeuq-aq, saflar paw zaqdeuq-aq, ghaq maqlof lar-aq siq, ghaq maqkhav lar-aq siq, maqkawr-aq siq. Arlawq, teumirnae zaq ngae-aq, guv-eu yawmyaq mae nae. Teumirnae saflar paw-euq zaqdeuq-aq, guv-eu myaq, khoerjeq guv, heujeq guv, aer ma, haegar maqpar dzaw le peuq-a. Irkanr maqbyaer aer dzae peuq-eu beu, irkanr paw zalar khaeq khoer maqzalar gar guv-eu beu, zataq-eu khoer zmqzmq-aer yacan-eu gar guv-eu beu, aerlawr khawf aqduimaf khoer tiv-anr ghaqler ma. Aqmeq. Guv-eu jeq nae maqbi ghaqlar ni-euq, guv-eu jeq-anr ghaqler-awr nae kuirtof ciqdov lar-euq ma. Tiqdzerdzaq aernar, guv-eu teu byov tsaev tsaev maeq laf aernar, maqbyov tsaev ya de. Zaqguq pyeuflar khawf, aqda pyeuflar khawf guv mae. Aerkhawf, nuima khaqduq ni ghae-eu aer-eu-aq, aersheq, guv-eu jeq tiqpawf-iq maqanr gar aer-eu maqngeur-a. Guv-eu jeq anr-eu law hawrkhawf, guv-eu jeq nae maqbi ghaqlar-aer, guv-eu jeq-anr ghaqler-eu gar aer-eu mae. Aqmeq. De, khoerjeq byov tsaev tsaev-eu lar, maqbyov tsaev ya. Aerkhawf, guv-eu jeq nae maqbi ghaqlar ni, guv-eu jeq-anr ghaqler-awr nae-euq oetaq-awr nae jawr-eu ma aqduimaf. Aqmeq. Nar, guv lawr khawf, aer ma guv guv tsi tsi-aer maqtsaev martsaev oe-eu lawr khawf, oe-eu teughaq yawmuiq mae. Aqmeq. Ngaq-anr khoerjeq, Pawrluv-anr cawba ir-euq ghaq-anr, noeqmawr nya. Aqyawf tsawrmyanr jeq laer kur-aq, Pawrluv Daqmaqsaer meuq-anr myavbaef baef-ir taq-awr, Yeqsur tanqpuq-anr nae myavbaef baef-ir taq nae jawrgar ir maeq lawr. Aqsur-aq noeqmawr nya le. Aqjeq laer kur-aq, pofhaw ler de. Aqyawfmaf ir mawf maqcaw-ir-aq, Miqyaer nae aqyawf aernaeq-aq, Pawrluv jawrgar ir nae guiqlanq sharnaeq-ir laer. Nar aqyawf aernaeq-aq, Miqyaer-or, teughaq Kalizaq-anr nyaef-awr, Kalizaq-anr kuvdawv-eu, Kalizaq-anr saef-eu ghaq. Miqyaer nae aer-awq, ngar teughaq-anr mirkhanq-eu tsawrjeuq-anr guiqlanq dawq bi gaq doeni zmq-eu laer ghae le. Nar, aqyawf ir mae. Guvguv tsiqtsiq-aer ir-awr nae, aqyawf irkeuv-awr nae dawq ngaeqghae-awr guiqlanq sharnaeq ngae myavnuiv panlar-euq mae. Aqmeq. Haeq khoerghaq lof-aer durni guvguv tsiqtsiq-aer ir law hawrkhawf, guv-eu jeq nae maqbi ghaqlar nae ni-euq guv-eu jeq-anr ghaqler-awr nae irkeuv-euq mirnae guiqlanq pyeuf-ir mae. Aqmeq. Daef teumirnae, nawr guv-eu tiqpawf-iq maqanr-a laer maqaer. Nawr guv-eu arcuiv navnav anr nar, teukhawf yawdoer maqngeur-a. Arlawq, aerkhawf guv-eu jeq nae maqbi ghaqlar aer sher. Aqmeq. Ok. Teumirnae zaqdeuq-aq guv-eu yawmyaq lawr. Teumirnae aqma aqda yawqhaw pirnaeq-eu lof-aer saflar paw jawr-eu tsawrhaq deuq khawf, aqyawfmaf guv-eu lafkhoer jawrluf-a de. Aqyawfmaf-anr ghawqshaq yagaq naeq-a. Aqyawfmaf-anr yawmuiq paq-aer Miqyaer-euq dawq yur nae ghaq yabif-a, yamur-a. Arlawq de. Ok. Tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Zaqguq deuq, aqyawfmaf arner zaqnanq-eu shaevdzeuf byaerdzae yaf-awr, guiqlanq saflar paw huiqlar luf-awr, tsawrkhav khavlar luf-eu naeq-aer, nuima-euq lafkhoer Miqyaer-euq dawq shardawv taq-awr, yawtsaq yawdawr nae naef Saqdaq hawr-eu murjur jurlar-eu jeq-anr deuvghaq nya-eu mae. Zaq nar, aqcawq-anr bidzaq, yawqha yawqha khawf maqbi dzaq nya. Aqcawq nae bidzaq gar dawqluf-a. Aerkhawf zaqguq deuq-aq, aqcawq-anr teunav nav-aer maqbi dzaq-ir nya law hawrkhawf ni-eu, yawqha yawqha pov dzaq nya-eu mae. Haeq teu saflar paw jir tov mae. Arlawq, saflar paw arner zaqnanq deuq-aq, yawqha yawqha yaerbof maqgui nya, yawqha yawqha guiqlanq maqshar nya, yawqha yawqha Miqyaer nae cawq maqcawq nya. Aqdui ya cawba naeq-a, tsawrkhav khavlar-eu deuq. Aerkhawf zaqguq guqlar-euq nar, teunav nav-aer maqpar teq-a. Aqcawq nae bisheuq ghae bisheuq ghae-aer, aqcawq nae bihaw bihaw-aer yajawr laer maqya ghae-a. Yawqha yawqha pov dzaq nya lar, yawqha yawqha guiqlanq shar nya, yawqha yawqha Miqyaer nae cawqcawq nya, yawqha yawqha Miqyaer-euq dawq gui nya, ghovshaw ni laejae nya lar. Aerlawkhawf tiqdzerdzaq-anr ya aer nar aqjeq-aq, aqcawq-anr maeq-ir ni, aqcawq-anr bidzaq ni, aqcawq-anr bosav ni, khoertiv-anr maqle keuv nga siq lawr. Teumirnae, haeq iqnan maqsiq ngaq-anr jan ma de, heugar jawr deuq-aq, zaq maqdir lawnmr-a maqngeur-a. Saflar paw zaqguq guqlar ma aer sher. Tsawrkhav khavlar ni laejae luf ma. Aqmeq. Zaqguq ngae-a yawqhar yawqha pov dzaq nya. Aerkhawf tsawrkhav khavlar nar, haeq, yawqha taef-aer maqngeur-eu, aqcawq-anr khawf bidzaq bidawr nya-eu. Teumirnae, aqli miqzaq sheuq-eu teu zaq ngae nae bisheuq ma laq? Aqbur bi danqdzaq-ir teu zaq ngae nae bi danqdzaq-ir ma laq? Ma, zaqguq guqlar-eu taef-aer maqghaq ni-euq tsawrkhav khavlar-euq khoer jir yabi anrlar-awr nae taef-aer danlar-a arlawq. Yawqha yawqha pov dzaq nya-eu taef-aer maqghaq-a. Tsawrkhav khavlar nga laq? Tsawrkhav khavlar nar aqjeq-a, yawqha mawrdo taef-aer maqngeur-eu, yawqha paeqzaq, yawqha zaq-anr khawf bidzaq bidawr nya-eu, ngaeqghae bosav nya-eu danlar-euq tsawrhaq. Teumirnae, tsawrkhav khavlar-eu guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar nar, aqcawq nae bi bosav-eu gar taef-aer maqdawq, yawqha yawqha pov dzaq nya-eu uqtaf aqjeq-a, aqcawq-anr pov dzaq naeq nya-eu, aqcawq-anr ghaq bifnaeq nya-eu, aqcawq-anr maeqnaeq nya-eu, aqcawq-anr maeqbawq bif nya-eu tsawrhaq yapyeuf-a de. Teumirnae, zaq artiv-anr maqjawr-eu taef-aer maqngeur, artiv taef-aer jawr-eu maqngeur, tsawrkhav-euq artiv-anr, aqda-euq artiv-anr aqdui yale dav arlawq. Haeqgar smr tiqkawv lof gui ma. Aqda deuq guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-awr, puq haw mawr haw-euq jeq ghawqmyani jav-awr, aqyawfmaf-euq Aqda Miqyaer-anr yawmuiq-aer siqnya-awr, dawqpae taeqni cawqcawq-eu lafkhoer, aqcawq-anr sheuqghanr sheuqbymr nya-eu mae. Yawqha saflar hawr-eu iqbax, saqdaq-anr hawr-eu iqbax-anr deuvghaq nya-eu taef-aer maqngeurni, aqcawq khawf bideuv ghaq ni cawba naeq nya-eu mae. Aqmeq. De, yawqha naef saqdaq-anr deuvghaq nya, iqbax deuvghaq nya taef-aer maqngeur, aqcawq khawf saqdaq-anr deuvghaq nyani, iqbax-anr deuvghaq nyani cawba naeq nya-eu mae arlawq. Haeq nymq-mr tiqkawv lof turshe arlawq. Gaqdzer lar-eu deuq irnov cif hawjir ma arlawq. Haleluya. Nymq-mr myavnuiv nuiv taeq-awr nae uqduq tanqmov-awr nae tiqkhaeq jawr ma. Guiqlanq yawdzanr nga, ngaq lof-aer doe-eu gar kakhof-eu garma nga, maqpar can ma. Myavbaef pyeuf nymr ngar mawrnya. Miqyaer ngar yawzeu baw nyani, Miqyaer-anr ngar yawzeu baw nyani, guiqlanq yawdzanr maeqnaeq lar. Nuijeq-anr nymr ngar maqpar guv ma. Guiqlanq yawdzanr ghoe ma. Nuijeq-anr taqpar guv, guiqlanq yawdzanr ghoe-awq. Guiqlanq yawdzanr nae Miqyaer-anr guv-eu jeq bimaeq-awr nae, arlawq, Miqyaer nuima tsaq, Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer yawdaef daef-awq. Maqsiq nawq-eu daefzir lafkhoer yawmuiq aqgeu tiqjeq ardzaeq dzeur-awr maqyanr ni-euq yawdoer jeq bipyeuf ir-eu jav-eu lawq maqsiq. Nawr yawqha yawqha siqnya-awr, nar Miqyaer khawf siqnya. Miqyaer siqnya-awr nae bi ghaqler mawf-aq. Naef saqdaq khawf siqnya-awr nae murjur jur lar-eu laer jawqluf-aq. Aqgeu jeq la, nawq-eu daefzir maqmuiq-eu jeq maqngeur-eu yawmuiq jeq-anr nae-euq maqyanr-eu ardzaeq dzeur-eu mirnae-euq iqbax davmaef maef-eu jeq pyeuf. Maqsiq myavnuiv nuiv taef-aer uqduq tanqmov-awr jawr ngae, nawq-anr tsaq nar aqlaf bafdir naeqlaf de. Tiqghaq maqhaw myavnuiv nuiv taef-aer jawr ngae, nawr Miqyaer maeqshi nuinanq nuiyu anr-awr nae, Miqyaer-or, ngar heu heu tiq hmq darmaev taqbi maef ir naeqlaf laer, tiqghaq navnav ghaqnaq naq-eu yawdoer jeq bipyeuf irluf nya laq? Tiqghaq navnav ciqcurni ghae-eu teu dawq ngaeq dawqtawr tmr maqmr, dawqdzawr maqmr ni bipyeuf irluf le laq? Ngar aer-eu naeq-aer nawq-anr tsaq nar aqlaf bafdir nya taef-a de. Miqyaer-anr bafdir naeq-awq. Tiqghaq nav jirjeuq yur-eu teu myawf dzaq shuir dzaq-eu jeq pyeuf ir gar yayanr nya laq? Tiqghaq navnav laqkhaq caer-eu teu maqganr maqyanr-eu lof-aer aqcawq sanqtiq tiq duq pyeuf ir paq-aer javlar laq? Tiqghaq navnav pyurshuir pov-eu teu darmaev maef ir-awr nae pyurshuir-euq zaqkhav pyeuf ir paq-aer ghaenya laq? Tiqghaq navnav yawkuir dzaq-eu teu khaqmae-euq zaqkhav, mqmav-euq zaqkhav pyeuf ir-awr nae, tiqghaq navnav mawrkhof-eu hiq-eu lawr, maeflar ngae nuima paerlar-eu, nuima daflar-eu heulof ghae la laq? Tiqghaq navnav yawqha-euq mawrdo-anr lavsav-eu mirnae, yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu myaq-eu jeq pyeuf-ir lar laq? Tiqghaq nav, yawqhar yawqha nuikhanr shir-eu mirnae nuima huiq-eu jeq pyeuf-ir lar laq? Tiqghaq nav nav, dawqtsaf dawqdzawr mr-eu khoer jaqbuq jaqdoer-eu jeq pyeuf-ir-eu yawawq nya laq? Tiqghaq nav gharduq yanr-eu laer aer gar nae yanr-eu khoer guv-eu jeq pyeuf-ir nya lar laq? Tiqghaq nav, yawqhar yawqha yawduq baw-eu teu aqcawq-anr maqnoeq mawr maqnoeq keuv pyeuf-ir nya lar laq? Tiqghaq nav, nuima paer-eu teu tsawqpav lar-eu, nuima tsawqpuq lar-eu, tsawqpaer lar-eu, dawqkhav ngaeq lar-eu pyeuf nya lar laq? Tiqghaq nav nav, ghawqshaq gaq-eu teu maqngaeq peuq-eu ghaqbaf baf-eu lof-aer pyeuf-ir nya laq? Tiqghaq nav nav, jadoe-eu jakeuv-eu teu jabu jadoer-eu jeq pyeuf-ir nya laq? Tiqghaq nav nav, yawzif yawkhaq teu ghawqshaq gaq-eu maqsiq nya-eu lof-aer pyeuf-ir lar laq? Yawmuiq jeq maqyanr nar lawr, ardzaeq dzeur nar, maqmuiq-eu jeq pyeuf-ir-eu teu darmaeq maqya maeq-ir nyani-euq, Miqyaer aqdui-anr cawba nya mae, Yeqsur nawq-anr cawba nya mae. Aqda-or, nawr aqyawf ghaq aqyawf aqlaf mawr mae. Aqlaf bafdir-awr nae, ngaq khoerghaq aqjeq pyeuf heughaq aqjeq ghaq baqla laer maqcaw tser khawf nawr siqnya mae. Nar ngaq ha yawqha nar naef saqdaq khawf siqnya-awr nae murjur jurlar mirnae nawr ghawqshaq gaq-awr nae cawba naeqlaf sher. Yawmuiq jeq teu yawdoer jeq maqbi pyeuf-ir ni yanr nyani, naef saqdaq murjur jurlar luf mae. Yawkuir pov-awq, yawsar tov-awq, yawkawr-aer geufmawf-eu nuima anr-awq laer. Aqda-or, ngaq ha yawkuir-euq zaqkhav maqya geuf ni, yawsar-euq zaqkhav maqya geuf ni, yawkawr-euq zaqkhav maqya geuf ni, nawr nuima tsaq-eu jeq nawq-eu aryamq-anr, nawr nuikhanr shir-eu jeq nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlar paq-aer daefnya mrnya noeqtsaev nyani nawr cawba naeqlaf sher. Aqyawf ghaq-anr aqyawf Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr gar mr le naeqlaf-awq. Ngaq ha-euq nuima-euq lafkhoer Miqyaer gar mr nar, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer mrmawf-eu nuima anrlar-awr nae mrnya lar ma. Haleluya! Aqyawf ghaq aqyawf Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae aqgeu jeq maqkaq yawdoer jeq pyeuf-ir nar, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae deuvtsaev tsaev-awr nae yawmuiq jeq ghof pyeuf lar, yawmuiq jeq ghof khof lar, yawmuiq jeq pyeuflar-awr nae nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni zmq nyani, aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-eu baoq nae toeqciv naeqlaf, nawq-eu baoq nae toeqciv naeqlaf, uqdzanr lanr-anr nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni toeqciv naeq-awr nae bi parlar, yawshuif shuif-aer lavshuif-awq, lavshuif naeqlaf, lavmuiq naeqlaf, lavpar naeqlaf, lavzif naeqlaf, lavshawr naeqlaf, lavshawr naeqlaf-awr nae zmq naeqlaf, zmq naeq-awq. Aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-eu baoq nae toeqciv-awr nae bimuiq lar-awq, bi parlar-awq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Lafkhawf taef-aer Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. Aqmeq.